Bomme le bontate re se re qadile tshebeletso ya letsatsi la kajeno go tlo ho tsitse he ke tle ke beha mantswe ya thapelo re tle re tsebe go tswela pele. Ntate Modimo ya lokileng, ntate wa rona re a o leboha ra bo sa feleng, re a leboha morena wa kgotso tshebeletsong ena ya letsatsi la kajeno. Ntate wa ka ena le matla ohle, ha ke be wena Modimo o inkelang borena bohle, ha ke be wena Modimo o inkelang boholo bohle. Ntate tswela pele morena Modimo wa rona tsatsing la kajeno, morena wa rona o fodise o tshedise Modimo wa rona ka lebitso le matla la morena wa rona Jesu Kriste, amen. Bomme le bontate re tle re kope he hore ya hlophuweng ke lelapa ho tla tsamaisa tshebeletso ya letsatsi la kajeno a tla ba sa feta a tlotla a re tsamaisetsa morena Jesu Kriste a bokwe haholo, amen. Ha ntse a tamela re tla kopa sefela. Loki wena fela imba hatu ona haba si upilo ki wena fela bu upilo ki wena fela imbaba tumana oh habatimi oh balate swiba
gore mora wa mofu bakeng sa gore ebe o dutse wa tshediswa ebe ke yena tsamaisa mosebetsi. Lebaka ke gore my father o bone tsela ya hae. My father called us together and realized everything that he wanted during his lifetime. Everything that you see ele bona mona ke choice ya ntate wa ka. Bomme le bontate lebitso la ka ke Paulo Mokoilane, ke morai moholo wa ntate Joseph Malefane Mokoilane. There's no doubt you can see the features. Or even if he wanted to say something, my mother was innocent. Ha hona mumme wa ka na ka belaelwa ka hore a ya siena. Re tota re keteka le bophelo ba ntate Joseph Malefane Mokoilane e leng my father. Ke ne ke kopa hore ntate wa mofu a tle a tlo amoela batho e leng ntate Lethola Mapeshwana wa Ntjatji. Bohle re bile re leboha boteng ba lona ha ile mona le tlile hore re tlotla re kopanya matsoho ka enwa mora wa ka. Ke tla khutlela morao hobane ke dumela hore boholo ha bontsebe. Nna ke le ka lebitso ke Lethola la Mapeshwane la senafonafo sa Ntjatji yenwa a wileng re ne se re tshepetse o yena. Hobane se re itshaletse mahlomoleng hobane ne se re tshepetse ho yena, tsohle ne se re di tshepetse ho yena ka hare ho lelapa lena la rona. Ne se re ke betsa ka yena, nna enwa ne se ke tseba hore ke betsa ka Malefane, Joseph Malefane Mokoilane. Ne se ke betsa ka yena, jwale ke ka tsela ena re leboha setjhaba sohle se tlileng kwano ho tlalla le rona jwalo ka Mosotho a bolela a re dilla moswang ka nnete ke a le leboha lelapa le re ke le lebohe lelapa le re le lebohe ha ile mona le tlile le ho hlaka mathoko ohle ho tla kwano. Jwale se bile ke re ke mpe ke se ka ja nako hobane nako ena e beuwe ke lefatshe a ya bewa ke nna lefatshe lohle le kopile hore re etse ditaba tsena e leng hoseng. Jwale se bile ke re ke mpe ke kgutle ha ile mona ke buile ka mokgwa ona. Ke a leboha. Give me how much more?
Aropele Matsela matsoho ha re mo supporteng ke Matsela Munyane ke kgaitsedi ya ka ho tsona mona Meqheleng Fixback ke gola a ebele a hlokomela mona ho thwe mooki ke Ntate Mofokeng. I think the reason why Ntate wa ka anare tle keep the standard that he wanted, I don't know renele standard sa mofuta mang, but I think he measured with our previous celebration of my younger brother's life. Ntate Mofokeng told us hore a few weeks ago yena le ntate wa ka ne ba tsama phala to phala in town ba sheba Ntate Mofokeng ho tukiske ka bua sekgowa se sengata. Ntate Mofokeng le ntate wa ka ne ba tsamaya di tshebeletsong tsena tsa mapato beke tse tharo tse fitileng ka hore ntate wa ka ene le motho a funny. Ntate wa ka ene le motho a metlae, we don't even match him, we always try. Ha re na le yena re tsheya ho feta di comedian tse re di petetseng hore re ilo di shebella. Ya ba Ntate Mofokeng hore ha ba fihla ka mono nga ba fihla super lekese lena are phoka nna ke batla ke shwile ke kene ka rale ke selena ebe ke tlabe ke pompetse ke itse ebe ke kobile mangwele ke finne mangokwana wena o batla na flat because of umpara. For some reasons they went elsewhere a fihla super tsa di supang ho yengwa ba re ena se standard sa rona se na Mofokeng wena ba ka nna wa ka nna patwa ke bana. He knew hore ka neto na tseba go wa tsamaya. Ya ba wa re bitsa ka Father's Day ga ka letsatsi re na le yena monana ebile re mo jwetsa hore di gaming yana tsena tsa hao tsa hore ha o batla hore bona ebe wa ikudisa ne re bapala o no le monate, we having fun. Aba jwetsa Ntate Mofokeng go Mofokeng ha nka tsamaya nna ke tlo lata, so ha mo lata I'm praying hard to raska mo lata now. Ntate Mofokeng was supposed to be here. Ntate Mofokeng was conflicted jwale hobaneneng mmangwana wa yo hlokaetse clearance. Empa ke le jwetsa go Ntate Mofokeng ha gone ho tswa ka tlung ka mane ne bila ba mo bitseditse ambulance. As we speak Ntate Mofokeng ke tshepa a le sepetlele hona jwale. A re hloya ha e buima ha ina ma ka re mahlo a hae a tswa a re ska tla ba ngwana bo wa molata. Ke itse Ntate Mofokeng ha no lata hona jwale o tla hauhele. Jwale Ntate Mofokeng ha gone ho ba le gona ho baneng ke mo nonong ho apola ho apeso tshentlela heba mohlomong o tleng ho thwe Ntate Mofokeng ka nnete o tsuwile o tsho ngwana bona mo batla mona Ntate Mofokeng ke kopa otle
Ntate Mofokeng ke kopa o tle. Wow. Hey batho. Wow. Hey, ke kopa ka mo fe matla Mmatsela, ke kopa go bine sefela re mo fe matla go banneng hoseng le maobane bosibu ho no apola ho apeso. Sefapanong ke buha we namo loki waka o Maria somatine gently limeti Dumelang bomme. Dumelang. Bontate le bomme kaofela. Ya emeng mona ke ntate Lehoe Taura Mokoena. Sebaka ke Mofokeng. Ke dula hana lekeisheneng mona. Ke ema mona tjena. Ke bitswa mooki wa mofu. Ebile ke ne ke le mokgotsi wa hae. Ke le ngwanabo. Ke le mosebetsi le yena. Ntate eno e le mmona mona. Jessica ngwaneso a se a buile. Jessica ngwaneso a se a buile. E ne le ntate mong a ipalletsweng ka boyena ba hae. Wa ditaba tse ngata ka nako nngwe le ha e le nnete o ntso re wa joka. Ntate ona se a imetswe haholo bophelong bona. Ka nnete la re tsamaya ha bokudi bona bo mo tloela ke mang kopile hore kene ka toropong ka mo ke go tlolla maoto. Ha re fihla ka mono re kena mona mo re kiswa mabox. Ke rena o lo etsa mmo o hana monna ha o tsebe sekgowa. Ho thwe re etsa window shopping. Hana ka mo o ra re kene monna. Ke ka ona le letswalonyana le hana bona ke ka toropong ke mo re tlo etsa window shopping ntho tsena di a rekiswa tse. Re tshwanetse re shebe nako e sa le teng. Ka ba ka nnete re a kopa mono re a kena o njwentsha la hae ka nnete le ka khala ke yona la ka ke lena le flat lena o re ka o baneng wena o tse o ikgethela ke tla o shapa ka lena nna e tle ga ke kgathetse ke hlabe manko kwana ka go lena le ka le batho ba iso bontate le bomme ke kgola bohle batho ba leng kwana mona ha bana utlwisisa seo nna ke se utlwisisang ka jeko. Ke ne ke sa tsebe le nna e tla ba isa ke bua ka mothalesiko. La o qetela ha ke ne ke bua le yena go dutse ka pela are monna a
abuti o tsamaile a fokotse le nna ke tsamaya ke fokotse ke re na o so tsamaya neng a re abuti ke ena o tlolla a re monna Mofokeng abuti ke ena o go tlolla ta re na o kae ke a zupa ka letsoa re ke le maemente bontate e sa le ke qetela puo ya hae ka yona nakwana eno ya be le go ga sana puo o fitlhela ka lena letsatsi se re mmitsa mofu ka jeko mme ke a tshepa le go utlwisisa gore batho bongata ga ba utlwisise gore seo motho a leng sona ke sefeng ha motho a ka nyenwa sa bitswa mofu ka jeko Basotho ba e ba re ka nnete ga ona taba ke lefu le tshwana le a mang mara a so fela a leboha ra leboha bomme le bontate ke a utlwisisa hore ho thata e sale ke ba motho ke bela mahlo ke tseba ntate wa ka le bontate Mofokeng bontate Lucas ke a le bontate Mofokeng ha o ba jwetse ntate Mofokeng ho rona re che ke ena na njwetsa senna ke ntate Mofokeng ana njwetsa re ona go yena ha ke so bone Mofokeng a seletse ena ona Mofokeng sebetsa wena o mmopo ka ngwa le nong ke ntate Mofokeng ana njwetsa so ntate wa ka ene le motho a fani we have to enjoy re mo celebrate ne re kopa mohaisane atle ne le hopolo hore ntate wa ka ona he used to pride himself ka hore yena kinare ke moshanyana wa Leribe wa mahaeng a mapinki that's my father right there ne ke kopa mohaisane ha mohaisane al teng ke kopa ntata mohatsa mofu a tamele eleng ntate Molaima weng ke a leboha ntate Mokoile ke la ka utlwa ntate Molo a re o ne a betsa ka ntate Mokoile ha le han jole ke nahana le lapa se le tlo betsa ka wena o iphe matla ke a leboha bebele re iphe matla o tie o etse ka senna jole o iphe matla le moemong ona jole re le ganye
Jesus. Re a leboa lapa la Ntate Mokoilane. Re eme jalo ka baahisane ke Ntate Makgabane le Mme Charles. Ha maemo a sa re dumelle ka baka la bophelo bo se monate. Ntate Mokoilane ke moahisane wa rona. Ra mo tsebile go fihleng ha hae mona o re bontshitse boahisane bo re na re sa bo lebella ka hara toropo. Ntate moahisane le mofumahadi wa hae ile ba batho ba bulehileng haholo, ya ba dibuka tse balwang ene e re ha re na le mathata ka hare ho malapa a rona. Motho wa pele eo re neng re mo hopola ke Ntate Mokoilane. O ne a rata ho ya a tlemane lapeng ha le mono. E ne le motho wa dikgerapa hantlentle, ke motho wa dikgerapa Ntate Mokoilane. Ha re se re tla bonneteng e re ha ke tsheha haholo hobane nna ke bua haholo, a ba re moahisane wena o tlo ntshwarisa ke ya toronkong ka lebaka la hao. Ke re nkekebe ka ba ka o dumella o ye toronkong. E ne e re ka mehla ka nako yona yena ya selemo a re moahisane o le maeng ka moo. Ke re nna ka nnete Ntate Mokoilane ha ke tsebe moahisane wa ka, ha ke batle poni ka pelo wa ka kaofela, mare ke a e ja. E re bakela disotsi a re ke tlo e jala, ke na le poni e ntle moahisane e ke tlo e lema ka mona. A re bile mme wa tseba o na le nama ka mane. Ke re oho, ha ebe moahisane ntsa fana ka nama ka moo a ntima ho lokile. E ne e le motho ya jwalo, mme re ne re fane ntho tseo re di lemmeng le yena ka nnete ka nako ya pone a mpitse a re tloho o kgafela ka mokgo batlang ka teng. Yona ke a e ja empa nkekebe ka e lema. Ke mo tsebile ka nako e telele, ke mo tsebile e le motswadi, e le ngwaneso, e le ngwana bo rona. Ka tseba le bana ba hae, ka fumana e le bana ba amohelehang, e se bana ba o tla fumana o sa tsebe ba potla ka kae. Mme ke re bana ba Ntate Mokoilane, nthwena e re nyarotse kaofela, e re sisimotse kaofela, tshedisehang ke ona. Mme Modimo wa rona a le tlamelle maqeba, e be ena fela le tshedisang ka mehla. Le dule le hopola hore ya re tshepisitseng wa tshepahala, a keke a le fetohela. Mme le dule le kgumame ka mehla le matsatsi. Ha hona ye mong ntle ho yena. Ke mantswe ao nna ke a lebisang ho lona metswalle le bohle ba mo tsebileng. Moahisane enwa e ne e le wa bohlokwa, ne re sena nqadi ena. Jwalo ka batho ba bangwe o tla fumana hona le dilemo. Hopola ka nako e nngwe yena Ntate Mokoilane e le hoseng Ntate Makgabane ka moo a kula, re bitsitswe mane ha ntate re ilo mo thusa. Ha re fihla mono ho ena le hore ntate ha re mo thusa, e be re thusana le ntate re etsang, ya ba o kenella mokudi ho fihlela ambulance e nkuka ka dikgerapa tsa hae. E ne e le motho ya jwalo, e ne e le motho wa batho. Ha moya wa hae o robalwa ka kgotso re mo lokolong. Lebitsong la ntate le la moranda moya golelang. Amen. Amen. Re a leboha bomme. No wonder why ne re reka grocery kgafetsa. Can't you share? It's okay.
Ntate Mohatsa Mofu. Ke a leboha. Empa ke rata ke re morning everybody pele ke tsela pele ho le tlo utlwena ho tlo etsa mona tsatsi lona lena ke rata fela ke fitise lentswe la Modimo ntumeleng ke kwenye le goa pele ke kena ditabeng Joanna Jesu Christ I'm the light of this world among those who follow me. They will live in light upon darkness for the whole of their life. Come on, just like you can tell the hoa, Kekena se high song he. Mudim ore, Kenat Selea Fatselena. Ubo Sevan Talam Batata Maleserin, Huena Robatamele Fifi. Hantente, Kitota Kiseverisa. Loudspeaker na Mulimongalo. Nugget try to we puela. Oui, toi, tu sais, Roskaboua, nous faire là. Boua les terines, et le rotos là où tu l'as raché, Kahano. Kintata, Mohatsa, Moufouye, Abouang, he. Onare Honda, he, Murai. Nagimukaga. Tabaka Kiena, whatever he suki wana fella. Bobu Tiba Bararo. Le monde henu qui n'était wana fella, il vient de Fouken Casseville. Karaki a Stokomela, Hailmon Umpayo. No one neti. Mufumarua Hai, Ele Muraduaka. Kin Nuku, Kwa fella habo. Datama the Fane Bashanyan and Babo. Kwa fella le. Kimo Mudimala is at Tabakate. After Kinka Honamona, Moki Sivante. Moki Huletinte. Wani Musalamuna Eletu, di Tabaka Pometsama, Capotana di Pua Samaradua. Nomona Tatila Kashanu. Rikilemona, Hubani Rikile, Huta Tirisa. Me Harato Tirisa, Harato Tebetabato, Imbarato Pami Sabato, Mate Tibeti. Come on, just like Linda. Kitana fella in China, Caponjay Yakalekeva. Well, Linda Nambe, Velegaya Meva Suka Fair. Vele Tavenona, Kirata fellow to get Semolimo, Wanga Califulanta Tema the Funny, Hunalin Togilanka Stokome, Hunalin Togilanka Yellen, Levakalaka Gili, Hunter Pulovamutu. Bulekan Jessiata Sahai Fe. Keep us tonight. Siata Samutu, Capo Pilovamutu, Bulekan Jessiata Sahai Fe. Vele que torre, Pelecatola Pelecatava. We that don't funny. Or Tobays. Or Tobays. Unale Huna, how Fignani, Cherecota Zacale. Or Tobays. Sana buanga tata naka itasa ufinya utakuwa utijitasi. Unasa isimu rawe hanga ta na buaka yo. Dala tutore ke kopela ntate Modimo fela. E ke atseba mogutwa yote. Ke topo kopela ho Modimo Jehova go heletsa ho wena. Re sekele tsebe Modimo bona re a ulela. Ke phumule meogo. Modimo go mella monyolo ya hao. E bona to mo go sa mokhaka tholo. Wena ka sebelo theowa ka letsola hao. Le batho le sa le bone re tlo bona ka diketso fela o go Modimo wa teng re tlo bona tente tseo tang di etsa o bane o Modimo ke a leboa go ho ke le ke tlo bua le lona ba ntseng ba sheba mabitla a rona ka lona ka moleka o tloelelwe ntho e le nngwe e ka nna ba ke letsatsi la o qetela o boloka mofu e ka nna ba ke letsatsi la o qetela ke boloka mofu. What's an interview with some
Bele ke go yana. Bibeleng ya ka Genesis chapter 15 verse 15. Ere ha ile wena o tla gwela go bonta tamola o mogolo o epelo le bitleng ha o se o di ho hotle empa ha ile bona ba tla gutla ka leloko la bone ba gutlele kwano lapeng ho ile ba jwalo nna le wena re a tsamaya mo nka re mo isa thola section re mo isa khutsong re mo isa ke shin le monyama thokosa mo re lo mme teng jele be re a go me ke kopa modimo ka bo yena batho ba teng mona boholo ba batho ke a tseba re tle ba le re kula ba bang fela re ratile go tlo ba teng matshedisong modimo a tla ipona tse o bohle ba hatile mobu ona ba tla bontshe boholo ba bontshe matla hae e molemo a tswa ka go ja re tena a tswa fodile ke a leboa modimo a tla hlonofatse bohle amen. Hallelujah. Hallelujah. O tso re nne re bue language e nngwe re se ke be ra tswa rush. A ke reng baratua. Jole ke hopola ntate Mkoilene hana eme mona la re tlo go celebrate ntate wa hae. Re ka thusanang ho celebrate bophelo ba hae. Hallelujah. Jole ke a tseba ba apostola le ha o bata tjena ka tenteng bona ba teng. Ba teng ba apostola. Ba apostola ba teng. Jole ke a ipotsa na ke mong na. Shapa matsoha be mo apostola o teng. Bona re etsa jwang ka ngansha Gangan. Apostola ke soma bone. Kama utohle mo apostola ha o le teng. Ambisa kama bita. Emmanuel. Ambisa kama bita. Ambisa kama Emmanuel, Ambisa kama
shapele morena Jesu matso. ya Matsela ke a leboa. The reason why ne ke sa bine ha o no re ke kene ke bine ne ke hiretse o bua. I saw a colleague of mine Thabo Mokone o teng mona. Se ke hona le menyetla o re nka khutlela gasong jwala ka mpimpa hore lo bina se ke tseba jwale ai ba mona hampe a ke rela ba tseba Tibos ne ke ba jwetse ke re di calendar man ne re pakwa hantle ha ntse re di calendar dintle ne lo ba ne re balance o tholo go beuwe ba o sheba ditshobotsi ba tla beya enka mona ba be nna ba be e mong ba be mo jwalo jwalo ho go ska beuwa ba ba be fela ke a leboa everyone batlileng ke le bone bontate Moruti Molapo bontate Thabo Maretlane morena Joele morena wa Leribe ntate Sello Hatang ke mmone ke a gola ntate Hatang le mtsewa ine le ena na tsamaisa ntate Mandela's Foundation re hlomphile bo LB function lebo le monna high all the way from Petersburg Polokwane ke na le lapa la Maponyane re leboa batswadi ba ka hle bohle ba tlileng ha ke sa o bitsa so ga ke bona ke a gola di braille le tlantshwarela ke hlokometse hape le hore basebetsi mo kapa batho ba re hahlaulang kaofela ba Lesotho Defence Force le bona ba tlile ho tlo re tshehetsa ke a leboa. This is so humbling. How do you know this is so humbling as is go se skalo how this is so humbling ke ikokobeditse ke a leboa ine ke re haebe le utlwile malome jwale ho thwe ntate le yena ona tshwana le malome ka nnete le rona re ka kena kae haebe malome o tshwere chae ka le ntate o thwine le motho wa chaya le tlantswarela ntate kopano jwalo ka motswalle wa mofu ke kopa o watamele Ntate Mkoile ke ona ntse ke batlang fela ho etsa re tlile mona ka fela ho support jele a ko re bontate fela bane ba ntimela hanyane ba ka nkgona ho ntimela ba di keyboard ntate ke bina le phuthe ntate o ke le time re bina le phuthe ha ke bangena ha ke re bina mina tshokore sefapanong ke buha we Lo ke wa ka ke bate are si fapano wena moloki wa Maria
Jwale rona ha se re bojile re o le fika la ka Jehova a ke nane wa boja o le fika la ka more aibo o le fika la ka Jehova o le fika la Dedem ko ile no qadile ka taba yane ya hae itseng wa boja ha ke nahane o tawa ke moya o halalelang Gule boya a gole boya motsamaisi wa tshebeletso ya ka jeno lebitso la ka ke kopano wa mokgakala wa ga ngwana wa mokgakala ke ema mona lebitsong lena la motswalle ke motswalle wa monna wa kgale haholo ha se thaka ya ka wa ntlhatlhama empa ke motswalle wa hae a moholo ebile motswalle wa ka ge le bashanyana yeso ke pela habo batswadi ba rona ba sebeletsana ya ba ke phela le yena ya ba re kena sepaneng le bona jwale ga tlwaelana haholo a bitsana moshana le yena nako e telele ke phetsele le mapalo ya o tshedisa Mofokeng palo Molefi le kgaitsedi ya lona Dineo ka jeno ba le tshedisetse le ke le tshedisa bana ba ka tshedisa ya Mofokeng le lona mahwana bana ba maweng ke a le tshedisa le wele ka phatla le Bafokeng bana ba bolona le mapalo tsenene o hlabile dinake e tshalametsa ha bohloko pelong tshedise ya nnake a o tshedisa o betere Tate Malfane ha a siye bana ha a siye namane e ntse e le palo e ntse tlanngwe e tla nnile le mmana ha a fihla ke batho ba se ba itse matlela o siya wena mme tshediseha ha o tshedisa Shodula Sione ha le fitla le phamola bophelo ba monna wa hao hobane le a tshepala le tswa Sioneng tshedisa Mofokeng ha ke na ditaba tse ngata hobane re tlile mona ka matshediso moya wa ntate Josefa Malfane Mokwailane moya ha e phumula ka kgotso ga le bona te kopano ha ke tla qala o se tshepe ntate wa ka as a young man e ne le ka lebaka la hao o na dula re tloela ditšhomi ngwana ka tloela ditšhomi ke re ma o re tloele ditšhomi mara ke tšhomi ya ntate kopano neng ba se ba bina ile lenyalo
ba bina le jwetse motseki rona jwala ha re bonwe re nwa maphodile metsi ya dipompo. 5 minutes later kutlwa rakgadi a sa re ntala go dule fatshe lona le a tshwenya le kopano sentse ba wela hodima ntho dipitsa tsa bomme kere o itse ha bane jwala ba nwa maphodile nne re tloele ditšhomi ntate no a ke motshepi. But one thing for sure e ke la ka enka ntate wa ka ke humility. Ntate wa ka o mfile botho, ntate wa ka o mfile hore ke be monna yo ke leng yena ka jeno, o mphile lerato. Che ke buella nna ke a tseba le bana beso ka mokgwa o tshwanang. Haeba ho to grocery ne fella strateng mo le gona ka mokgwa o tshwanang re fana jwalo fela se bile re itena ka nakong. Bo mme le bontate ke bona ntate Moalosi le yena o teng. Ha ke tsebe haeba ntate kopano na sa buile mantswe a ntate Moalosi le yena ne le motswalle wa hae. Jwale bo madima be fela go re ntate wa ka hana ka mamela mmino ona bo ntate Moalosi wa Sione le kgomo a ikene ka tseleng ona sa e bone o na dula a tšhaisitse jwalo o tseba hore ke ha mametse pina tsa Masio. Ntate Moalosi ke a leboha. Ya pele ke leboha motsamaisi wa mosebetsi e leng yena Moramofu. Ke nnete bana beso dana go se ile maketa bua mantsa mabedi a bararo. Ntate Malfane e le motswalle ka wa sebelebele ha ke la tswa motswalle ba le ntshara se ino le mekgwa ya lona ya tshwana ha o motho motswalle wa ha mekgwa e sa tshwane e mong o kopita wa e mong ge be ge nka wa e ge tswa le ena tjena ge na ge kopano kwa ge le mosebetsing ge le Orlando City Ntate Skopo itse ka le mo sa 1976 ge be ge tswa mo ha ke re la tswa ka nako e ne le nako ano thuke Black Power sa theoile ge be re buisana re motswalle ha re mane contracting ho butumo kwa ilana e ne contract ya Colstein ge be re atimo a butumo kwa ilana ba re fa mosebetsi mo nna ne ya maphotokedi ena sebetsa le ngwanabo jwale maphotokedi ao ila ha ke fihla maphotokedi la mpotsana wena ha e mampara a mina e fona mampara la phakamina jwale bona ke ne ke sa tsena bolela nga bolela ha batle motho a kore ile ngwe ene ke be ke sebetsa le maphotokedi ao haya ha ntse re le moo ga buisana hape yo ka motswalla go jwale nako e fitlha go nyala ha re nyala ga nyala ka nako le nngwe ge nyala bana nyala ba nka le nngwe le ha re tsa bana ga betsa ka nako le nngwe ke bua nnete ya makoma jwale ka modimo la tlhonofaitse setswalle sa rona ga qala ka bashanyana ga ba ga ipheta hape ka bashanyana itse kgetlo yana le leng nna ka be ke tsa ngwananyana yena wa ha ena se kwa ba teng a ba re motswalle nna ke bona ka wa ikgara nna ka ba le ngwananyana wa ka ke tlo mo rekela mesebe mengata fela ga tswa bapala mona tšhentšhe o mongwe wa bona ga thontsa e tla ke tseba ga be ngwana ka ne ga o le teng a itsa jwalo wa bona jwale ka nnete ga ba jwale motswalle wa ka go fitlhela ka yeno na garantse ke lefu le pele a tla tsamaya ke ile ka kopa le ena go na le ntate a rekisa mpone mo ba ke Masisa ile a re Masisa ke fitlha mo a re motswalle o ke ta o feta mo jwale ha gutla ka nnete ke bona fokotse ke mmotsa motswalle keng a mpolelela motswalle ga ke monate ke sebile ke tswa sepetlele ke la ka le Bloemfontein jwale bana beso ha moya ha e phumula ka khotso mme mapalo tshedisa ngwana lapeng le gona re tsisei le tshedisa go moya tlogola ka khopo mokgwa ona ntseng a o etsa wa lekgato
le itshwarelle ka ona le gona go fitlha mo sekala koneela le bo simatantang le a go tseba kere abuti mokaidane ke ena abuti ya gona bona go fitlha kontrakeng mola kontraka stone go a nyala kontrakeng magane ge sa nyala ka gore abuti ya gona o na le teng jwale le yana ke ba etsa mokgomo ka gone ge tshwanang ka go fela jwale ge a leboana beso modimo ga le tshedise legato leo la gona le se ka la fediswa ke lefu le Jonathan nyeo ne re ha ruisa motswallo ya lefu la re Jonathan motswallo wa ka legato la ka go nna e le legato le legolo le feta legato la basadi wa utlwa legato ha motswallo wa mogato feta legato la basadi ke le legolo ka go fetisisa jwale gona go gona ne go dula le tate wa lefaro ga leboa bana beso ha mo ya molate wa lefaro go le go ka leboa tate mo le sutla njwetsa gore ha una next o ikolotang tate ai kanti ne le metswalle jwa next ai ko re a leboa ka nete my father in le a staunch supporter ya Pirates ki realize itse ha ne re ile mane neng ona le leqeba le leholo ntate mo a losi ke gola wa le tseba mpe mona le tloa mona le fihla mane ona sewe ke masenke a Orlando Stadium ba shebella Pirates ka mokunyata yeah, there's a lot about my father bo mmele bontate ka lobaka la nako ke kopa mogotsi re fuwe ma ntate Maponyane ntate Maponyane ntse atamela ha re etse yengwe ya dintho ke ya hore ntate kopana o la njwetsa hore una ne le tsamaile le lo hlasela maChina kae wena se go sa be se o fella tseleng ya ba o tswela pele o go sontse go fela no man yena ntse o tla bo exactly a re dumedišeng bagešo ka moka re ba lapa le le tee re le kamo kgale le kwa go bolelwa polelo e nngwe jale mamotlhadi ya change re bolela e nngwe le nna ke bolela ya segagešo ke rata pina e nngwe ene e sa tšopelwa jale marena ke e rata ka tšhune yaka sefapanong ke boga wena moloki waka Maria tsamangebeng le metse le hlakore ka ona ke re hlatswe ke be motle ke loke right ya kere mola bangwe tse mogotsa ke le bone mogotsa na a ke mogotsa ka ke tshwana le ge ka re ke mogonya ka baka la re monno a tshwereng program ye mamotla ke mogonyana wa geshu ke mogonyana wa papa wa ka a ke re mokgekolo a ge la mtseba yena mokgekolo la gage ola ke las bone ya ka mogae jale a ke makale ba re mokgotsi ka re mokgotsi a bona wa nnete o tsamaile ka 2002 ke bo papa re kgaogane le bona ka 2002 that is why ke eme legatong la gage mokgalabo re mmea mo today mokgalabo nna ke motseba a na le lerato e le motho wa metlae o be a joker right through ga ena le rena joker go gopola segale be re ile mo le rive ka mogwana ka mo Lesotho ka mo re ile ba tšhakela ke ge ena wa ngwetse mogotsi mo a re bontšhana ga ya Lesotho ka moka ga yona re tsamale ka setemela ka moka ga yona re bona ke pleke botse o ka re nka thotha kwa gagesho
ka thothela ka mo saeteng le la ka kene go ntshwenya ka taba e teng go tonya kudu flo. It's too cold. Le ka tsewa re ke apere lwana le ka tshega godimo ke jasa ka gare ke baiki ke tšhaba phefo kudu a ke kwane le yona fela papa Mmalefane rena re sa gakanegile re le ba ga Maponyane fela go gakanega ga rena ra re be go šetše yena a le tee e le papa a rena ra re banna a rie le ge re tswa kgole re mophutha ke tlhogo ya bo rena le bona o ka re sa sekgotse be se se gone e dio ba gore ke ba ga ramogolo le ba ga rangwane o ka re be re phela kana mokgwa o bue ka baka la gore yena Sibara o everything e diragalang ko gae be re sa motlhoke bono bona a tsena ene a tsena a tshwere something a ka se tsene fela o ba tseba re felo ka mo ke tlileng ka mo ba mphile something seo e le a ke lekwe e le mosadi a kere jalo re tlhogo ya borena Mofokeng etse moeno wa lena ke wa gešo ke nna ke Mokwena lena leng le Bafokeng Mofokeng ke re a robale gabotse a robale ka khutšo lapa la gage o le odisitše botse ka lerato ka mokgonona be re motseba ka gona re le ba ga Maponyane le kwa ga Maponyane le ena be a boya o ba etla o ba ratana go tloga ka mokgalabe go fitlhelela le mo go rena ko rena be re le ditšhomi ya gage o ka ba re beleo le ena fela ntši ile o mogolo mo go rena mara ke makaditše ke ntonyane nngwe mola ke kgolo gore ke nneteng ke tlatla ke e botša yena Sibara o lokile ke a leboga Thobela Sibara re a leboga ho thwe ntate wa ka o na rata metlae le a utlwa ka dipolelo tse ka moka le utlwa ka dipuo tse kaofela ke nnete hore ntate wa ka o na le jwalo ntate Ramasimong from the SABC atang re le bo support ya lona yeah okay ke a leboga bo mmele bo ntate ke kopa re tswele pele ntate wa ka e ne le Mofokeng wa tshela le kotwana Mmamulana Motlatla ka ho le letshehadi e ne le motho wa Makata Sefiri ba kgwejana ba titima mabitleng ba le tolotswana ba le thamaga batho ba bo mama re rarolla maritlamong batho ba o ja mmutla o le tala ba senna ba o roba dinokothwahla ba kgwele le se ba fe dipoloko kaofela hobane ha ba ata ba tla re bolaya ke malome wa mofu ke fuwe Thabong Kgasi ha ntse atamela Mmatsela yawa lembe yawa yawa hlomphe bontate le bomme baruti ba moshweshwe ka lebitso ke yena Thabong Kgasi eo
motsamaisi wa tshebeletso wa seng a motho ntse ka hona ke a kgolwa le ampona ke motho wa mokae ho thwe ke malome wa ntate Malefane empa ha ke malome wa ntate Malefane. Malome wa ntate Malefane ke ntate Molonehelo le ntate Molontatli eo ke leng sekolo sa hae. Ka hona ntate Molonehelo le ntate Molontatli ha ba sa leyo lefatsheng lena. Le bo motswala ba ntate Malefane le ntate Lefi le ntate Thamaha ya ntswalang le bona ha ba sa leyo. Mme ke kopa mo ba teng ba phomole ka kgotso. Ke rwetse dieta tse mfetang a se tsaka empa ya re ka ha ke tseba ntate Malefane ke tla teka ditaba ho ya ka mokgwa o nna ke mo tsebang ka teng. Lebaka ke hore ha ke tsebe na bo malome wa hae ba ne ba tla reng, bo motswala wa hae ba ne ba tla reng. Ruri ntate Malefane motho wa lerato, motho wa kgotso, motho wa thahasello tsa ntho tsa bohlokwa. Ke rialo hobane o nghodisitse nna o phomola tje re qatelane kgweding ya boraro mona le yena ha re thabontse katiba ya jwang ke a e batla. Ntate ke tla bonka ka e jwang ke a e tseba ho etwa katiba empa ka pele ha ka re ke a e batla. Ha ke fihla le dikatiba ke re ikgethele ya hao ebe o re ke dinka kaofela. Mme Mmapalo hore a ngwaneso ntate Malefane tse pedi tsena ke a dinka tsena. E nngwe ke ya ngwana wa motswalle wa Palo empa ene nngwe ha ke tsebe na ke tlo etsa wang. Wena nka tse pedi tseno o tla bona na e nngwe isa kae. Athe ntate katibela ha ke na ho mmona le ha sa e rwetse hore na ya motshwanela kapo ya molekane. Empa la le jwalo bo ntate le bomme bophelo bo fanwa ke Ramasedi ebile bo nkwa ke yena. Ha hona hore ntate o na ka fela hobane ke motho wa nama le madi. Malume kapo ntate wa hae mona ntate wa mme Mmapalo o ile a re ha ke kadima mantswe ya hae hosane ka ba nna e ka ba yena kapo wena ngwaneso. Ke nnete taba eo. Ka hona re ipeng ho Ramasedi ka dithapelo mohlomong re tla ekeletswa bophelo. Ha e le ntate Malefane re tla dula re mo hopola ka ditshobotsi tsena tseo re di bonang hona jwale ka moraka mona ke tsena dipedi. Empa tafoleng ntate Palo le ntate Molefi le ba bang bana beso ya dikgalemelo ha re sa tla mo bona. Re tla bona re na le mme Mmapalo ya sa ka nga tseba hore kgalema ho tloha pele sa le a re fa dikeletso fela jwalo ka ha nantsa na le ntate Malefane. Ka se go re tlebe gare ntate Malefane ha ayo mme jwale re tla sokodisa mme Mmapalo re sa ka ba ga tseba ho etsa jwalo. Re sa ka ba ga tseba ho etsa jwalo Bafokeng beso e le hore mme Mmapalo a tla dula ana le matla. Ka hona ke ne ke re ke skebe ka ya lololo jwalo ka kitse ha ke tsebe na bo malome wa hae ba ne ba tla reng, bo ntate ba ne ba tla reng, bo motswalae. Ke iteboele ho wena motsamaisi wa tshebeletso motsotsong ngwana ona ke a leboha. O ntshositse monna ha e ba o tseba seboko sa haeso ka botlalo bo feletseng bo tje o tseba le sa haeno ka botlalo bo feletseng bo tje ke a o tshaba Mofokeng. Tjhe ha go tshabe ba ya leboha. Ka o le letshehadi ke lehoana la botlalane motho wa hasa wa mpe wana ba mahase ka dikepolane ba ka dikgomo nyilo wa mokgwabong. Ne ke re ke hlalose fela hore ehlile ke a tseba hore na ke nna ma ke di utlwile taba tsa hao kaofela empa e ke sa tlo e amohela ke ena ya hore ntate o na se o patale ka katiba mme haeba tjhe o na le bothata ke a leboha. Nna sa ka ko ho lata e se ho isa ke a leboha bo mme le bontate ke hlokometse hore ke ile ka bapala paleng e nngwe mona television ya Outlaws ne ke bapala le ntate mo mona na dipaleng tsena tsa Lesedi o bitswa ha bofane ranting. Ntate ranting ke a leboha boteng ba hao, ke leboha your support ke ntate le ha re mane ne ke a leboha bana beso
Ntate moruti Maine o teng mona le yena ke mmone ke Mofokeng ke ngwaneso banna o sa lahletse kgwedu ne ke kopa pele re ya mokgonyana o teng ke Ntate Lepota ha ntsaya atla ke na le mogotsi wa ka mona Ntate Sentsho ke a mo abuse o tlile lefung ne ke kopa ka ha le di artist ke kopa otle go re tshware ka mohau mona batho bana na ke a ba prepare le wena ke a o prepare but ha o hloke tlo ke Sentsho bana ba ntse ba re binela mona ke Mmatsela Monyane ke kopa go re fela mohau ona ba tla o letsetsa ha ke o patale e ka go go tsebana ke tshwere ke flu jwa mogotsi wa ka mohau wa ki o sape mohau ona he mohau wa ki o sa he mohau ona he mohau ona he lau kupa mohau ona he ha mohau he ki o sa lau kupa mohau ona he ha mohau he ki o como trae se van cabo mohauona ha mohaua rau como pa mohauona ai ki osa rau como pa mohauona tate emohau ki osa afeli streets modi hoabo ntata runa inelimithe heyabo ao tempo iadi emo sepa ulifi ka etile waripu sakaliratu heha piloi utlwile bohloko o entse thato ya hao Ntata ise Jehova kimufokoti wao kitekesele mautunga hao wena mupulu si waka kele waka onangitsa ntati. Wow, har mo pele matsoho. O tsebele khaso mane ne ke hlola ke supua ka monwana hore ke bapetse dipina tse sentel line up ya bona. Ndate Kgwadi una tla re palo please man.
o kobe le order ntate wa ya kgwadi le ha ke sa rwala diborele ke a o bona o teng ke a leboa ke manager wa ka ntate Mohlalefi wa ya kgwadi hey ne ke mo tshwarisitse tough time hey ne ke sa mo robatse ntate ke a leboa mokgonyana ke eno atamela mona mokgonyana monyala ka pedi nyala wa haihlam ke kopa ke tle ke dumeise isong la ntate ta sama bo ntse re phela gona ke ka lebitso ke thabang wa lepota ke le tebele le tsitsitlameni motho a jam ke monana ke tlo buelela lo emela lelapa la lepota ba re ebile haholo ke hle ke re ena taba ke tla hle ke bue e le taba e reng e tswa go nna gobane bogolo ba nako ha ke sheba ke tla dula ke romelwa ke le mong ha ke so bone le bagolwane ba ka ba ke bang ke emela empa ka kgale ke alosa ke tswa le tsona ke tla di emela ke tla ikgutle ka Phokeng ka mona ke ntse ke le ngwana wa lelapa e se ka taba bogonyana fela ke tswaletswe Tebeleng fela tsohle boholo ba tsona ditaba ke di etseditswe ke Bafokeng ke a holela Phokeng bana bomme ke Bafokeng le sekolo ka sekema ke Bafokeng ke tjena ke Bafokeng mme le bana ba ka ke bana ba ka la ka ba wa phoka le sela e fugalla ho ha le hlomphe Bafokeng ka tsela tsohle wan ke bone melemo ya Bafokeng manyetsetseng yona ke hopola ha ikgolong ya ka tse ke hola ntate ne re na le ntate le tla ntshwarela so ke le buang nna ntate a ngudisa ke holetse lapeng la bomme wa ka tlasa bothata bohle bomme wa ka neng a hula ka bona go ga bona wa ngudisa ka ho fela ntate ena ntse a phela empa ka hona ke ileng ka ithuta ho gongwe gore ebe seo nka se etsa go bana ba kana se ntate a se etse go empa ka change be ka se etsa ka hona Bafokeng ke a leboa hore le ka jeno ne tse le phuthile bana ba lona ke bano tse ke phela le bona tla sa mahlonoko le thabo tsohle re thaba le bona ke khutle hape ke re sena se hlaileng ka mona ka lapeng lena la Phokeng a se kalo ebile a se fele mona ba bantse ditlotla di ba hlaela mme ka hona bana beso le tshediseng re lla moswang ga ba ba motho le nna ke Mofokeng o tloella ho ntella ngwaneso hey khaitsitsa rona di a nyalwa se ke re ba mbontshe bona pele utlwa motho a sa re gomoseditswile ke sa bona ba bang ka be ke hanne fela sware ka nnete ke mmataka ke a leboa ka morao mono ke tlo kopa motjhana mona ke fuwe Joe Topis a re letsweng ka maloma hae haeba o tla kgona motjhana for the first time ha re na le mafu Bujo o etsa ka hohle go a balea mme ke nana go o tla o tsena o banna tseba go malome kwa o qetela mme ne le motswalla ya moholo Bujo ha ke tsebe na o tla reng ka jo ke a leboa ka sebaka sena se ke se fumanang kwano ena a bua mona ke ena ke Joseph Topis ke motjhana wa ena malome Malefane ha ke no ba motelele haholo hobane ehlile ne ke le pela hae haholo yole ona dula a bua ditaba tse ngata tse dulang di ntse di bidika ka hlohong ka mona ho ke bona hore ehlile ka nneteng ka nna ka ntsha dikeledi hantle malome ke ona hlahlama mme a ntswala hona le taba tsa nna di bui mona nakong tsa pele ho nna re monna e ka be le khale ke shwele ya ka inen TV ke tsamaya ditorong a ha ona mo ya ka nete o phetse na go etelele ho hona jwale jenana ke dumelang ho bela a mohlomong yena ke yena nako ya hae
goba ke mona o qeteletse a tsamaile ke a kgola ha tla tsamaya ke tla go nthobetse gobane hula ha etsahala hore a kule matsatsinyana na fitile ka nete ka tla ka phalla fitla re ya go mmisa ngakeng ka morago mono itse ha ke a letsa bekenyana ne ka utlwa o so thasa ja ka utlwa ke ferekane gobane ke sile ka fumana a hlaphoetso go ne re monke ha re fitla lapeng monana ha re fumana hebana malome ke yena o khutletse mane le ntho tse ntse di etsahala mo a sa di tseba ntse ga monna o tla mebetsana le ke reng gobane nna ke phumana ntse le nna ene jwale ka nnete ke kopa ha ke sana taba tse ngata ne ke na le tsona ba yo ikwa ka rehle ke tlotla ke ukwa bohloko ke a lebo Bujos ka tsama ha re hlakise taba hore ha se nna ko wena ilare o tshwana le phone ya Nokia ha e wetse ka metsing ha o e kenya ka ga ese ya pick up hape jwale yena ka hore ha ntshepe a ba re ke nna ko wena ilare o na lahlile network ha o no jwetsa ke kane tena ke tana taba tsene re di bua tsena o la nahlile network nna hle a sa dumele ke mogona na go nna monna a khona ke ka nnete malome network ene la hle palo aga monna no phone ya Nokia ile ha ile a kenywa ka metsing ka ese e khutlela mane e tshware network pele ona sa dumele ba ona na dipuo tsana di bua yele tsene ga se re mo jetsa tsona a di phea ga khona nna se nna na motho ana bua taba tseng ke nnete a ke a leboa batswadi wa ka ne re phela ha monate le ntate nona e le ntate wa rona ene le motswallo wa rona ene le motho wa ditaba jwale wa tseba motho hana le mabitso a mangata o tsebe hore o stoutu ka bona le bothata ntate wa ka ene le Mmasribana e le Ntala e le Botsho utlwa sa re ha re le Gauteng kwana batla ho ba le ya utlwa sa re motjhesi wa Mmapalong ka tloa ka thoba ke le jwetsa le hodimo ngwane se puleng a re thola o tla bona o tsebe hore o ile bo mme le bontate re lahlehetswe ke kopa ba mosebetsi mmoho e leng ntate Lucas Motlou baba Lucas tlo sondele ba Matsela ngiyabingelela ngibingelela wonke umuntu okhona namhlanje kule khaya ikhaya lakaMalefane ngizokhuluma mina anginawubuwa
Ngizokhuluma ngendoda. Indoda emadodeni ekwazile ukuphila, ekwazile ukhulisa abantu abayo. Le ndoda le ngihlangane naye eminyakeni. Lo mfana uPhalo lo abengaka emncane, ngiyabona vela kubo 4 to 5 years mangihlangana nalo baba. Uma ngikhuluma ngalo baba ngakhuluma kushonila ngakuphuma ilanga. Indoda engisebenze nayo isikhathi eside. Sathi masihlangana sahlangana nabasebenzi, kwagcina sokumfowethu nomngani wami. Njengoba namhlanje ngizomphelezela, bengithi yena uzophelezela mina ngoba ngathi mina ngumdala kunaye. Ngoba kapone le batla ha ntsa bua ebe re ntse re fetolela ka Sesotho. Ke kopa microphone jwale ke tlo phazamisa ntate ba funa ngitoliki. Ngizochubeka lapho ugcine khona asibuyele emuva. Njengoba ngisho ke ngithi jwalo ka ke tsho ke re nginesikhathi ngisebenza nale ndoda. Kina le nako ke sebetsa le monna eno. Njengoba ngishile ukuthi uPhala besemncane. Jwalo ka ne ke tshilo hore Phalo ona le mnyane. Sihlangana endaweni yaseGoli. Re kopane Gauteng. Ku West Street. West Street. Besakha iflat enkulu iStandard Bank. Ne ra ha flat e kholo ya Standard Bank. Ila ngaqala kumbona khona nobhuti wakhe. Kila ka mona teng ke qala mona tele ya buti wa hae. So bafuna indawo yokuhlala. Ne ba batla black ya udula. Ngaba thatha ngaba beka kumshana wami. Ka banka ka ba dudisa umtshana waka. Bona namakhosikazi abo. Bona le basadi ba bona. Nabo boPhalo lapho bancane. Le bona bana boPhalo ba le banyane. Niphilile nale ndoda isikhathi eside. Re phetse le monna eno nako e telele. Nihambe imhlaba ngijikeleza. Re ha tsamaile lefatshe lena kaofela re jikelesa. Sisebenza iGoldstein. Re sebetsa Goldstein. Yena besebenza ngabantu. Yena una sebetsa ka batho. Umuntu wabantu. Ne le motho wa batho. Abekwazi ukukhuluma nomuntu. Una tseba ho bua le batho. Emsebenzini le mosebetsing ne ba tshepile yena. Mina ngindoda engoperate crane. Nna he ne ke le monna ikhannelang crane. Kusuke lapho sawusebenza eBush. Ga tsamaya ga ilo sebetsa Bushbuck Ridge. Sakhipha nemenkulu lapho. Sakhipha menkulu. Ha le tamo le leholo mono. Sayiceda ngo2001. Ga qeta ka 2001. Sabuya seza la iSuthu. Ga bua ga tlana Lesotho. Sazokwakha ama bridge la Lesotho. Ya ba re ha ma bridge ka ha go Lesotho. Sazoqeda nge2003. Ga qeta ka 2003. Ila ngiyeke khona ukusebenza. Yena ya ba he ntate o sa tloela umsebetsi. Wasala yena sebenza eDonsa. Ya ba malefane wa sala ntsa tsola pele. Lokuzivakashelana. Nenze re chakelana. Sikhuluma sana. Nenze re buisana. Kuthe ngo 2023 ka 2023 ngeza la Lesotho. Yaba ke atla Lesotho. Ngizophelezela ubhuti wakhe. Ke tlo feletsa buti wa hae. Ngabuya futhi. Ka atla hape. Ngazophelezela umfana wakhe. Yaba ke tlo feletsa ngwana hae. Kuthe kulonyaka jale selemong sena la siloku sikhulumisana. Ha ntse re buisana.
bengibuye eCape Town ne ke tswa Cape Town ngigula ngiphethe isifuba ke kula ke tshwere ke sefuba wangitshela wathi nama ngiphila le yena njwetsa re ha phela ugcina kwami ukhuluma naye ugcina wa ka ke bua le yena wathi ngiye eBloemfontein wa re yena o ya Bloemfontein bayongcheka bayilomcheka ngoba ngiphilanga hoba ha phela ngagcina ukhuluma naye yaba ku fela wa ka le ngizothola amagama abuhlungu ke tothola mantswe a bohloko ngitshela umfana wami uJabu a jwetsa ke Jabu ngwana hae athu babo Makalana kaseka atho ntate Makalane a saleyo ngithena ngithinta uPalo itsa ke founela Palo wathi uPalo ngisabile ukukutshela baba Lucas a ntate Lucas ke sabile o jwetsa ngatshela uJabu yaba ke jwetsa Jabu besingabizani ne re sa bitsane ngesibongo ka siboko boku Brajo ku Braluk ne le Brajo le Braluk philile nalendoda kanete ke phetse le monna eno a donsi iminyaka nalendoda dilemo tse ngata namhlanje ngishile ka jeno nsile kodwa masazi into eyi1 empa ha re tsebe ntho ile nngwe siyazisise re tsebe re tsebisise ukuthi akafanga hore ha shwa ulele uphumotse kulela umzimba wakhe ho robetse mmele wa hae umzimba wakhe ya o shule mmele wa hae yena uyaphila yena wa phela uye kubokhokho nabokhokho ba o ile ho bonkgono le bontatemoholo ba hae le rona ha re ikemisetseng siyimisele re ikemisetseng kwazile ukukhulisa abantu abayo o tsibile ho hodisa bana ba hae Palo lo Palo eo uyakwazi ukuphela impukane ho tu Palo ena no bohlale eno hlale uyakwazi o tseba bala ditshintshi banoJabu yena le Jabu la utlwa ke bohlale bo feletseng monao nang lahleli khona ke yana madutseng teng and uyadla lapho sabo ukwazile ukungiphelezela kanete o tsibile umfelehe azofika la a tlo fihla le nna kodwa ke Palo Palo he mfanaka ubheka umama kanete hlokomele mme ubheka usisi wakho le ausi wa hao ubheka ubhuti wakho le abuti wa hao ungabakhohlwa ska ba lebala ngoba ukwazi ukubheka impukane jalo ka ha o tseba hore nje le wena ona lo sheba ditshintshi ube seyabakhohlwa ibe so o so ba ngiyakuthemba mfana wami usho ukuthi ngidliza isambani lepondi uthi ngidliza isambani lepondi wena oh okay ngiyakuthemba mfana wami akuyawuthemba mfana uthi uzokwenza lokho o tadi etsa tse uthi uzokwenza lokho kuyalewa ndati ngoba ngathi noma ngokushadisa yena ngasho ngathi Palo yebo ba ukhulile namhlanje yebo ba uthatha umfazi ungakhohlwa abazali bakho kuyalebuka namhlanje leka jeno ngiyabona ukuthi kusenjalo o sa tshwere hanne mama mme akuphethe kahle umfana aliswa hantle mshana angakhohlwa nguwe yasikale bala kwena angakhohlwa nguwe asikale bala kwena abhekeza umhlaba yashebetsa lefa namhlanje kubhlungu kajeno ubuhloko abantu abethu abasibheki bana ba rona ba sa re hlokomela bheka inyawupe ba tsuba nyawupe bahlala ngaphasi kwama-bridge ba dula ka tlasa ma-bridge angithi niwakhile la ma-bridge khwenini ke lona di Highland bridge tse asho ukuthi bahlale phasi kwawo ne ke re mhlomone ba etsa di bridge hotel asipenzelanga istadium sokudlala okay ndat konke lokho tsena tsohle sithi abaphume lapho re ha ba tsho babe ngabantu ebe batho kusaba baba banjani kusasa etla ba bontate ba jwang ho sa bahlala ngaphasi kwama-bridge ba dula tlasa ma-bridge abakuyeke lokho ha ba tlwele bakho imizi yabo bababo ba hemetse ya bontate bona angisana uqhubeka kakhulu ke a leboha ke fella hona mo ngithi ngakhuluma kuze kushoni langa siyabonga baba bonga mina ke a leboha ngithulale kahle baba ulale o robala hantle nda khona niyambona umkhumbu wakhe lo omuhle uyahamba siyombeka endaweni yakhe yokugcina kodwa masazi into eyi1 ukuthi njengoba sila sonke siyamlandela akekho uzosala ngaphasi kwalomthuso elanga gale bwandati re le buile haholo motso gale boa ke motswalle le mosebetsi mmoho wa hae ke a leboa ntate Paul Molefe my general for you to be here ntate Paul o tswa le yena o tswa mane gasong SABC batswadi ba ka SABC is a big family
whatever e le nahanang gore SABC ke yona ha se yona ka marangrang ha se ya marangrang the SABC e re tsebang ke yona ena e re tholang support ya yona go bontate Ramasimong banna ba tshwana le montate wa ya Kgwadi batswadi ba re hodisitseng bontate Paul Molefe ba tluetse ntho tsa bona ba takwano re a leboa le bohle ba re supportileng re a leboa hleng batswadi ba ka ha ke sa o bolela so ga ke o hlokomele kapa ha ko acknowledge ke a leboa haholo ke bona re le ba teng mona from as far as bane ba tswa channel 405 newsroom ba re supportile kaofela hobane re sebetsa le batho ke mesebetsi e tlang le ditlamorao tsa bana ba hao ha ile batho ba sebetsang le setjhaba. Jabu ke doctor ya Orlando Pirates ke hotse le yena ine re ha aya Medunsa ya ba hothi hobane re sebetsa di contracting re tshakela bontate wa rona ya ba hothi le nna ke bona gona ke tswa jwang jwale ntate wa ka o na rata bo engineer a rata magwa hae bo Peter Molanda de Lucas ai jwale nna mmetse o no sa tsoe mona le di physics Jabu na le kotsi ka mmetse le physics yale ke physio ya Orlando Pirates ke ya ma dutsing ke ngwana ntate Lucas ke hotse le yena ne ke motshakela ntate wa ka gothetse a holwana ke lo ba doctor katine ke ela o lo ja bacon Medunsa yo ne ba etsa breakfast mna sa kumbulo Jabu yo ne ke tshakela Jabu Khavitsa ntate wa ka le show ke tlo ba doctor bona go koka se ke lelekiswa ke bonnye ka mane ka Bloemfontein ge tseka microphone but hey it is what it is ne ke kopa di tloholo le bana ba mofu batho ba pereng dikobo tsa neng ho tloa last year la tseba kobo tse khubedu dikobo tsa bafokeng come forth bo mmele bontate setlolo sa mofu se teng se seholo se sebetsa Abu Dhabi ona tlameile be ula flyer ka la bohlano itsa fihla airport be ba mothibela ba re visa ya hae ya ho sebetsa e fedile mme ha visa ya hae ya ho sebetsa e fedile a ka se hlola khutlela mosebetsing ya ba ka nnete ngwana go hloleha ho tla le fulla ntate moholo wa hae fela ka baka la technology jwalo ka hantate Lucas a tshware re tseba le ho bala ditshentsi re jwang kwena o tlo fana ka molaetsa ale Abu Dhabi is kwena ready kwena hello kwena guys sound the mic from the laptop kwena are you ready are we winning guys Malepa Kwena say something Kwena Kwena hantsa a itukisetsa ho bua ke itse ba khotsi bana ba ntate Mokwailane la itseba kaofela nana hore ke mogotsi wa hae le a tseba hore bana ba hae ne le dichomi tsa hae ditlolo tsa hae bana ba Mokwailane bana ba ntjatshi le a tseba Kwena Ndate hata if you remember well last week when I was making a speech under the Ramela something of this sort happened so are we winning guys kaofela ha rona morena o re thuse tlohong dumela special le ntsema what are you guys doing hey man Kwena di be di batla nna jwala setlitse hello yes hello yes Rautwa okay ke ka bueno yes okay daddy you can maybe help me utlon translate la ganyane na ya hana okay okay to our grandfather Malefane Jomo Mokwailane
You were such an amazing grandfather to me and your 4 grandchildren. Mojejeje, Itumeleng, Karabo, and Lefa. I'll miss coming down to Vicksburg and finding you in the yard with your dogs, waiting for us. Ntatemolo. Sorry. There was so much more that I wanted to say and do for you. But I'm happy knowing that you knew that I loved you. Sorry. As your grandchildren, we will continue to honor you by becoming the best versions of ourselves. May your soul enter the kingdom of heaven, and may you rest in the hands of God our Father. Re tla tlhokomela le go rapela bophelo ba hao botlhe. Ditlogolo tsa gago di a o rata. Robala ka kgotso ntatemoholo Malefane Joseph Mokoelane wa Njati. Thank you. Ralego. Bommele bontate, I happen to drink a lot of water. Jale ka ha ke nwa metsi ana le o itswela mo hohle mo a ratang teng. Today metsi ana a di saitile ga tswa ka mahlong. Le skela re ke alla ha ke a utlwa le letho le gona ngwana no ntsa reng. Empa he ke a leboa. Ke nana hore hona le this thing while we still here. Re tla o hopola ntate wa rona, ha re thatafalwa ke lefatshe kajeno lena re setse fela kgwedi ya Phuhetswe ke maru o ne o le setshabelo sa rona re o kgathatsa re sa o fi sebaka re tla o hopola ntate wa rona ha re thatafalwa ke lefatshe kajeno lena re setse fela kgwedi ya Phuhetswe ke maru o ne o le setshabelo sa rona re o kgathatsa re sa o fi sebaka le hatsi la ile thata le hatsi la ile thata ke lebile hae ke lebile hae Bommele bontate re leboa holo ke bona bana ba Njati ke bona bagotsi ba ntate Malefane ke bona the generation e tla tswela pele ka lesokwana lena la ntate Malefane ke leboa holo kopa re duleng fatshe re leboa bana beso Thabo Bommele bontate one of the Mokoelane Productions member o kopile hore le yena a ka bontshe talent ya hae. We have been supported ntate wa ka ona bula ntlo ya hae ha ne re le mona ebe o tla bulela e molemong ha rena le productions ya Cherry Jazz Festival hore ba roba le lapeng mona jwale ntate Thabo o kopile hore le yena ka fane ka item before re tla re kopa molaetsa wa councillor e leng executive mayor Seipati ke tla o ballwa ke ntate Sello Hatang ka morao mono ntate Molapo o tla bosontso o itukisetsa hore o fe ntate Maine sebaka sa hore a etse mosebetsi wa kereke wa thapelo tla re tsebe hore e be re a mabitleng ntate Thabo ke kopa o atamele ke dumedisa phuthego ka lebitso la Jesu haleluya haleluya
ke na le pina e ke batlang go e bina mara pele ga moo ke batla ke bale the Proverbia chapter 18 verse 24. It says, some friends pretend to be friends, but a true friend stick closer than a brother. Some friends pretend to be friends, but a true friend stick closer than a brother. Sometimes holy matateng but ba leng gaufinyana ba o tshwantse gore o ba founele ore manna ke na le problem e itseng o tholele gore o tshwana le kwa Gauteng kwa go na le load shedding, battery ha ya charge ya phone ha o gone mo kereya. The phone will just say the subscriber that you have called is not available. But there's a friend that phone ya high is always available. That friend is Jesus. So what I'm saying, Mr. Palo, lebaka lapeng, when there's a problem in the house, the first friend that you need to consider is the Lord Jesus. Phone ya high is always available. Hallelujah. Tate ha kisa sipila olelele ha la Jesu unto se kitsibe ore aye uluki de holu okile le hale pole Wow, I never knew. Thabo. Wow, ke kopa re mo pele matso. Husane tla ra o le tjena ba re o bukwa o bana ula bina le fulla ntate wa ka. Hey. No, what a talent. Bo mmele bontate re a leboa. Ki eleletswe hore jolo ka ke la ka hlalosa hore ntate inele a proud man ana sa tshabe ho tsho hore yena kinare ki utswa le ribe
morena wa Leribe o teng impa jwale ka baka la the protocol ho thu morena ha sa buile ha ona motho a buang, but ki our councillor the executive mayor Seipati Mbiwe ke ena na tlameile ra re kwalle me molaetsa wa hae o tla balwa ke ntate Sello Hatang hobane ba ntse ba le khosong in Bloemfontein. Ka morao ho mono e tla ba he ntate Hatang, with all due respect ne ke kopa before ka nete ka ba phoso e kgolo ne ke tla rata hore jolo ka bontate bana, not because of the status but ke na le jolo ka ke hlalositse hore re supportiwe ke basebetsi mo ba bangata yo LB Functions, Lesotho Defence Force, the SABC is here. I'm tempted because Mtatwaka unale so proud that I made it, I worked for SABC and stuff, but le ausi dineo le ena e ka ra khutlela mosebetsi mane ba se ba mo sheba hampe hore ha ya ba ho bitswa ba butua ho fela ntate Paul Molefe. I wouldn't mind, but then kalobaka la nako ke a tseba hore esent bontate bang hodisitseng hole le mosebetsing hole le lapeng bontate Ramasimong, you used to threaten us hore re tla khutela ha re lo disa dipudi but bona at this age ena ntsa sebetsa e sebise rona re disa dipudi batswadi ba ka kaofela basebetsi mo le rona re a le leboa support ya lona e kholo ntate Molefe Nonyane re a leboa ntate Molefe Nonyane o tumme ka hore unfortunately Andries Datano la hlokalla ka matsong a hae. That's the only thing that I know about him. Besides that, he's a friend of mine. Ke a leboa ladies and gentlemen, ke a kopa hle bo mme le bontate ke a kopa ntate wa ka tseba ra ntho tse ding ene le ngaka ha ga ntho tse ding ntate wa ka ona ka o jwetsa hore hey ha ba o tebela mosebetsi man o etse jena fela nna ona dula le trouble nganga tambe Matshepo kwena fela ke tlo fa monyetla pele ho executive mayor's message le pele ho morena ka nnete o tlo buella all this associates tse re sa di tsebeng mshiga ya ntatwa ka hore nane le kopana jwang ka botswalle ba lona le ba bang he motho ne le motho a mshiga ke hopola religion misteni ntate Mofokeng somebody a tla tlo rekisa lebese ntatwa ka sa go yena he mona tlokwano nna ke na le motho a rekisetsa lebese fela nka le reka ho wena mona jalo motho na ga ntate ke lenana a mofa 2 liter qeta o mofa ntatwa ka mofa liter half a liter kwa qatsa tshela mono monna o mfe kwa qatsa ha ka ta o encourage this guy o ga tshele metsi ka ga lebese lena ile go rekisa batho ba bampele so ka bona go monna moholo ke kopa o tle o Matshepo hle ke a kopa ka nete ka ba phoso e kgolo ha na ka re Matshepo ke re le kopantswe ke ya khola ene le ngaka Matshepo ke a leboa bo mme le bontate ke kopa ntate Modimo ka a tla nthuse ke tla ke bua ka ntate bo mme le bontate ntate ne le mogotsi wa ka ke tlo le jwetsa gona ke kopane le ena jwang ke kopane le ena ke na le ditaba ka re lwana le dineo ha se re lwanne le ena a letsetsa ntate ha ka ba letsetsa Butupalo ka ba o letsetsa mang ka ba maola letsetsa ntate ha fihla jolo ka monna Mosotho o na tseba go ha se di jile mabele o tla nne a patale ntate o la patala ka morago ha patale ge le ga ba le segotsi seno se se holo le ntate nako boholo e ne re ha ke na le ne ke tseba hore o rata bana ba hae haholo mme ka morago mono ke tsebile ha sa thotse hore ntate ene le o na rata ke fuwe ka tsela e kgethehileng nako ena ka fela hana nchaketse o na complain ka ke fuwe Matshepo ke fuwe this and that Matshepo o ibile khatla pele ka thola la bobedi tsa ha ibua ka a ka nnete e be sa le ke fuwe mehlai ba bang a re Matshepo monna palo ke morena ka re dina wena a ga nkgono ya ba o qetile ha tshilo jwa he ne le motho a dirafi he o na le monate bomme a le makgethe hodima boholo bona bana ana le bona
ka tsatsi le leng ke ne ke na lo blofela le bagotsi ba ka ne ke na le bagotsi ba dithaka tsa ka fela ne se ke sa ba rate ka gola ne se ke sena nako ya bana ka baka la Ntate Mokwaela ne le mogotsi wa ka ba ne bile ba ba mona jole ne tla ga ha ke latile ha ke na le bona ke mo bitse Ntate tlo ebe re tla kopana le ena ha re kopana le ena ke tla bua ntho sentse ke tseba go o tlo tla a tsheya kapa bana ba bang ba tsheya ba utlwe monate o ke tla go wena he o bole motla gore Ntate a re Matshepo wena ha o tsebe mehleng yaka ne ke hlodisa bahlankana kaofela ke re a Ntate nna o no sa tlo go hlodisa ka nkweka a le kgala ebe o a tsheya he o utlwa monate ka letsatsi le leng wa feta mo ke dulang wa bona gore ke na le dintlafatso tse ke dientseng wa pota o tsamaya le moina wa Abdumleaf wa kena ha kena o ithutile gore se ke ntlafaditse ne ke kentse security fence jwale se ke ntshitse wa tla wa pataport ine le motho wa bohlale ne le mo kontraka ha fitla ha o mono na tla o jwetsa gore ntho ena Matshepo batho bana ba ifositse o ba jwetsa ba etse journal jena ebe ke ga jwale o bo le siko Ntate gore o tla o ba jwetsa gore na ba etse jwa a monna ke tlatla re potapotile lerako ga the o sa ithutile gore ho na le dipalo tse ne di tswa mono no fencing wa di batla ha fitla pela tsona ebe wa ema o re e ya Matshepo jwale o re nka palo tse ke ga Ntate ke re letho Matshepo monna wa tseba dipalo tse ke tla di hloka lapeng mole o komphe tsona ke mo file ka moraro ke mo fe ka gola beke tse pedi ke mo file dipalo tse nono ke ha ke ithuta gore jwale ke hloka dipalo ha ke kgone go gutlela ho Ntate ke lo batla dipalo o na tsamaya ka koloi ya enana ya venena registration ya South Africa ka moraro a laisha dipalo tse nono ne nne o laishile jwale maponesa a motshwara ha sa motshwere wa Ntetsetse Matshepo ba ntshwere ke re Ntate ba o tshwere jwang jwale a re ba re ke laishile monna tlo bua le bona ke ga Ntate ema a re fela ke tlo ipha nako ya bona ke tlo ema wena ngwanaka ke ga ho lokile Ntate a re fela ba ntshwarelang ke re Ntate o latela molao wa Lesotho koloi e nngwe le nngwe ya vene e tlameha be le permit be le dumella o laisha empa a kutlwisisa jwale Ntate ne le motho a kgona ho ntho engwe le ngwe ha o no ibu o no tlameha o justify in such a way that a tla utlwana o reng ebe ke a mohlalosetsa ke re Ntate ha re ke re shebe mona ha ba dikoloi tsa Lesotho tsa divene di a laisha ha di dumella hore di laisha ka permit jwale wena o tswa South Africa ba o itaishela from point A to point B Lesotho mo o bone ka bana ba ha ba tlolwana ba divene a ga Matshepo a kutlwisise ke re ko hlalosetse he ngwana maisane wa fihla mona Ntate o tshwere serope jwale o mathela ha mo no o tshwere serope wa seja ho sa o so mathela bana ba ho ba twaeditse malana le maotwana jwale eno maisane o bana o twaetse dirope na o ka mo fa serope a re ke re na Ntate na o ka mo fa serope na ha o bone ka o tlolana le batho ba hobane ha ba ya South Africa yona e tla laisha e be ya Lesotho yona ha e laisha sena permit ke bona ka re tlolwana so ene le motho a monate haholo ka tsatsi le leng hona hono ha sa ntshaketse re wa njwetso ga nna ke nwa ntho itseng ene le motho a ka ithabisang a nwa ga ba monate mono ga ja motlanko no fumana ebile ke nwa botlolo ke mo reketse dilaga tsa ntse hae wa nwa ha sa tlamea o tsamaya o re Matshepo monna ntshelle botlolong ke ga Ntate botlolo ha e ntshele ka botlolong e nwellwa mona ha e tsamaya ha monna ntshelle o tsamaile a ya ha le kae ka e hlotse motho a fihla mo chaisa ha ka ta mo chaisa wa Ntetsetse o re monna ba nchaisitse ebe ke tlo etsa ba ke ga fela ke ga ha wa nwa holo a ga monna ke tsebe ha ba boang ga ke re ba emele he a ga fela se ke na le manere ke re ha o tswa ka koloi mono fela o tlontshe license o e be ho wena a re bila ke tlo itshitleya ka koloi e tla ga ba hlale manene ke tla lighta kwa ya pele e tla ga ba fitla mona ba ntse ba sheba accident e be ke lighta e nngwe e le go ba tla se kwa tapela ka mona
jwale ke ra ho lokile ha sa mpa postmortem hore he bonna le ano leno le la nsebeletsa e la re la ba fihla ka ga banna la bona se le bosiu jwale nna ke sa bona le mahlo kata le ngwane no a bolona le qete le tseba o nlokolla o re ka nete ba le ba etsa mosebetsi ono ha kata ba tsamaya ya o qetela ko re ka tsatsi le nse ke tla monana ha e bila ke fuwa le teng jwale o re ke fuwa re ke lo le rekela drink ntate o re o re rekele Tazenberg ke re a ntate o ke kwa ga re rekela Tazenberg nna o kwa wa nthunya a ga o ha ke tsebe ebe ke fuwa tsamaya ke bolele lebitso la drink ke tla ena le lebitso ha tswa ke a mo betsa wa nthunya a ga matsapa ke re Tazenberg ke moriana ke re Tazenberg ke moriana wena ba no so tsofetse nna o nna Tazenberg ke ku wa nthunya o tshwarwa ha ke ntho tseno ba ha ba khwale teng o tseile mona ikutisa mnate ka nete re lahletswe mme ke re phepi ka ofela ba ne magata ntate jalo ka nna re lahletswe ke a tseba re tlotlwa ke bodutu re tlo hlolelwa le ke le tlo hlolela le lentswe leno le monate le ne le tibile fela he modimo wa tshepahala mme ya re tshepisitseng wa tshepahala mme re tlameha o tshepela ho yena ke a leboha Itumeleng, my daughter would remember Ntate Molo sa mpapadisa manana a ke gona na le voice e golo manana ke go tsoza manana you'll miss Ntate Moholo. It's okay. Ntate Atang sorry hanyane hleng batswadi ba ka ga dineo I think my father would be so proud ha bona batho ba le tjena ebe o batla ho tseba hore na what are your colleagues saying about you ka khodiso ya hae ka nnete ke batla ho tseba ke kopa a colleague from Asebetsa le Dineo just to come and say something Dineo because of Dineo is because of Ntate was so your anyone from Dineo side lately and then give a message of support Kialebo Matsila, are you there? No, just right. Oh, okay, Malfono, Kialebo. Yeah, Hotsebe le batho. Jole ha o le tjena ke mitsi uncle ebe bipi ha o so le tjena ntate a sa tsama ebe se ke re o Jehova mo tsamaise go ba jole nako ene se fihlile Jehova mo tsamaise ngwana hao ya si Teki paila Gizi ezi Zile mo giza Maya Auntate Jehova O tateki Muyeti kilitile kipeta kita maya hariyata tuwa Muyeti kilitile kipeta kita Far
dumelang bagolo ka lebitso le nna ke Oage Letebele. I think la utlwa gore ke mosimanyana wa Motswana ke na not necessarily direct manager ya ga Dineo. Direct manager ga Dineo ke Velesita Mahlatsi, nna ke overseer ke the head of IT, I think, yeah. So lina ke Oage Letebele. Dineo o tsumtse go bereka le nna, I think re ne sontse re le ko CSIR, which is 2022, I think. Ina wa ntlha go kopana le ene before ke mo interview, I joked with her and she was nice and bubbly that day. I could joke le ene and I started to engage le ene a simula bereka le gone. And ke ngwana o siame nkanela o na le nkane ngwe thata like it's like nkane ya Bosotho mara no na le nkane mara in a good way. Ke motho ke berekisanang le ene ga golo thata, especially in my new role. O nthusa thata mo dilong tse dintsi. Ga ke na mahoko a mantsi ka gore I don't think in plan ile even any speech go bua ka anything le Dineo, but se ke tsitse go bua ka Dineo ke gore ke kgona go bona bo relationship ya me le ene gore ke ngwana o godisitsweng sentle, ke ngwana o maitseo sentle la lenkane. Thank you. No re leboa ke kopa basebetsi mmoho le nna hey re le hlonolo ntate Kgwadi, ntate Ntokwane, Tholwana Moletsane, ke a le kopa hleng, ke kopa ke letle basebetsi mmoho le nna. It would be unfair hore ebe ha letle. I'm sure you were the pride of my father. Ha ga ba bangata ke bona nkgono mona a sa smile, ke a kgola o sa bone mopheme. Ntate Kgotsong Kgatho teng mona, ke kopa le atamele ngaka e Mabatha kaofela basebetsi mmoho le nna hleng. Tlohong kaofela tlohong. From the outlaws as well. The outlaws kaofela Matshidiso Dadelare ke a leboa basebetsi mmoho le my younger brother Tintwa ke mo botsitse gore na ba kae a re ke batho ba moya ba ile Eastern Cape ba isitse dithapelo yala ha ba gona ho tla ke ntate Patrick Lehare o bapala Ranti ha bofano Ranting baleng ya Lesedi ke monyaka ke ne ke na le yena outlaws le yena mono ke ntate Kgotsong Kgatho ngaka e Mabatha le a motseba ke mopheme ke me Matshidiso Mokayane ke mohlaisi ditabeng ke Matshidiso Mohale ne ke na le yena outlaws mane ne le yena hey o hotse ka speed le yena Movango mane ning ke the bundle of joy Thabo Mokone jwale ke re bana iteng bundle of joy che dipalesa ke dipalesa ho mmatsona. It's okay. This is my man. This is my boy. This is my boy. Ke Thuli baby Tholwana Moletsane. Ke ntate Mokete Ramasimong inele manager wa ka ne qala ho kena mana re tshosa re o tla re tebela re khutlele hae re lodisa dipudi.
re a leboa ke ntate semi special kutukutu Ntukwane le a mtseba ke my brother kwa Haimon ha ne ba lwantsha ba re se ke tshwana le Ntukwane ke manganga ke ntate Paul Molefe ke ena director e kholo ke fuwe and what you saw you heard about K una fuwa ke monyetla ke ntate Paul le nna the same way ke mentorile ke ntate Paul Malepantsi Jobo ke Ramichini le Sedimane mme ke ena ha o bona ngwane no ka bua le Mosekwana ke Malepantsi a itseng hore ho bobebe ke wa papa le ena ke moruti ke motswallo wa ka wa hlo ya khomo ena le ntate Thabo Madilola ntate Madilola le ena o teng mona ke moruti ha qeta le ena ke ntate wa ya khwadi enwa ke ena na gopalo o pataletse o bua o go utlwa gore ke kgathetse 3 hours ntse ke bua a re wa thola fela ke a o tebela a go tseba stelde ke re a re don't be stelde on air a re I don't want stelde o ska thola yo ke ena ngentse gore ke bue ntateno ke ntate Refilwe Maraka le ena ke ra technology man ni Gasong SABC ke ntate ka tlo tsholo ha le na le mathata ke ena office ya di khalazo eno di mathata SABC Foundation ha le na le sentse ke le kopiletsa ke eno msadi mola ka o rekela loto la plastic ke eno ana he ntate a ke tsebe na Thabo Madilola ile ka tsheba bangata ba bang ke a bona fela ba bile ihlono jane ke re ke le bontshe ba sebetsi mo hore when you think hore support ha iyo Gasong no there's no such ke maranrang fela ka dipuo tsa batho nna I get the support that I get every day ho bontate le bomme bana ke bana beso ke phela le bona kana go itlang re tla ba basebetsi mo hape le bona ne ke kopa he on behalf of this group ntate Paul Molefe maybe you have something to say don't cry I had enough of crying ke a tseba you're too emotional ke ikokobetsa batswadi ba ka pela lona ke dumedise colleague tsaka hara bohle ke re morena ra o leboa ro rulela kgebana ke leboe boteng ba moruti Maile mme Mokoilana le phutheo ena e mona ke batla go holona modimo esenna empa lebitsong la basebetsi bana ba radio ba television ba technology Palo Mokoilane modimo o mo file bohlale be kubereng ke ba Solomonic wisdom bohlale ba palo bong aile ke le tjena bohlale ba palo ha abua Mokoilane ke a mo mamela ha iyo ntho a mpontshang yona e le ha e bua be ke sa imamele kore hona le batho be modimo a ba fileng wisdom o tla o jwetsa palo rone ska ya mane in 2028 ho tlo etsa ntho tse itseng ke a mo hlompha o tsamaile lena ka television o sa hla bo Nigeria le ditulo tse ding tse fapafapaneng empa hara tsohle phutheo ya modimo ntate Palo Mokoilane kwa pele hore vene ena e le bonang le mo kwa pele ho batho ba batsho a bene le vene e khonang hore e broadcaste le fatshe dintho tse ngata the last time la bona inauguration of the king ka harana ene le yena ane a fepela di picture tseo SABC ENCA News Africa kaofela le tse ding tsa di Africa so bomme baka ka jeno ke ka ho o bona re phuthaetse mona ke re mme Mokoilane ke leboa le hlonolo leo modimo ala le fantate Joseph Mokoilane empa le hlonolo leo ha le a fella ho yena le hlonolo leo re le bona ho Palo Mokoilane. It is an amazing generational blessing ya modimo ka jeno ke batla hore ke re Palo you are closing a chapter ya ntate a re tswalletseng monna e re mo hlompha ke fuwe le yena o robetse may his soul rest in peace
empa mme wa ka bonyaneng ba hae ke la ka ithuta ntho tse ngata. So ke batla hore ke re setjhaba sena kaofela se kopaneng moo, God has blessed us with an immeasurable blessing from Mukwailani family. And today, I'm so proud to say, much as we are grieving with you, Paulo, but I just want to say, there's a man in the scripture, Methuselah, anointed servant of God with record. That man lived for 969 years. But he did nothing. Hi, it's next level. So, tuto koro omong lo omong ufue palo ya dilemo tsa hao. Ha re shebe gore no o entse eng, re shebe gore na o phamisitse batho ba kae lefatsheng. Ho tsamaneng ha se yona ntho bohlokwa. So palo mme wa ka ha re mmona setjhaba sa modimo, re bona motho a re phamisang kaofela. Ha se mang le mang e reng ha modimo a mo hlonolofatsa a ba a phamisa ba bang. Palo ko mong wa di-qualities tsa hae tse leng hore ha ona motho a ka reng ha hlonolofala ke Palo. E re ke kwale ka hore Al saying ore it is better to be a man of value than to be a man of success. Palo mudimu hanza muphamisa hali balo go hlaukana. Palo mudimu hanza muphamisa o khona ho etsa dintho ho maqheku ho ba hlophehileng ha ho ba hlophehileng. Palo ke ena a bana le nako le bona. Ka jeno ke batla hore ke re spirit se modimo a sentseng ho nna ke sa o qetela kwala. Au simpho ke re ho ha ke rapela o seng ka bo 4 o'clock ke re ntate ko wa ya ka jeno I need a prayer. Ke na le mathata a nshebileng. Re a sebetsa ha bishop ha ke le mo wa qetwa everything di qetile ke re a ntate ne ke re ke tla thola thapelo ke re keng ena ho tletse baruti ba bangata ba tlolo ya modimo. Ke ra ho lokile e tla etsara ka tsatsi lele. Ha se ke re ho lokile Palo wa mpitsa o go tlokwane ke atla o ne emamon e ya ho moruti maile a o be matso me moruti maile wa nhlonolofatsa harabe ke re moruti maile ke kopa o nrapelle. My daughter is expecting. Impa ke kopa hore o nrapelle go modimo a ba hlonolofatse ka ngwana wa moshimane. Moruti maile o re no ha ke rapele. I'm confirming to you no, your daughter will be blessed with a baby boy. Bunte ba mme tshepa modimo. Moruti maile ke batla hore ne nthono o e bua e etsahetse ke ikokobetsa ho modimo. My daughter o expectile ngwana wa moshimane wa pele ene le ngwanana ke etsang khutlela morao hore ne that Solomonic wisdom entato palona le yona e dula e re etsetsa mahlono ka nako tsohle. Mme ke re modimo a mo hlonolofatse a etse divene tse ding hape tse tla ya Lesotho tse tla ya Africa. Re tseba hore e re ha re sheba re modimo nakong tsa rona santse re phela o la hlonolofatsa lelapa lena la Mokwailane mo ntse tsola pele ho le hlonolofatsa. Mme ka jeno ke batla hore ke re ntate Master of the Universe re a o leboha ka ntate Palo. Ha ona motho a leng tjena a la kotula ho Palo. Ntse re kotula le ka jeno se re le retirementeng empa modimo o ntse re hlonolofatsa ka yena. Ka o tsho jwale ke batla ke re modimo a o hlonolofatse a o ekeletse Palo. When we look at you, we see our own Joshua in our lifetime. God bless you. Hey, ke le di haufi mo ke a leboha bana beso ke le builang a holo hleng ke le wa support ya lona ke a tseba lena le mabaka mangata
ao banna ngaka e mabatha ga lebo ka nnete ke leboile haholo bomele bontate everyone ke na le community ya ka e ke haikal le yona mona hey di hikers offside materile ao banna hey ke a leboa hleng ke a leboa ka support ya lona everyone ka lebaka la nako se re atametse nakonyane ya moruti mpa he ke tlokopa ntate Thabo Maretlane ke re ke rata ho hlompha kapo ananela batho ba teng ho feta be le re ka nnete ha bayo whether protocol or not but he ntate Maretlane ke mo parlamente wa naha ya nka ga naha ya Lesotho mme o dula re tsheditse ka mehla ke kopa ntate o tlo emisa morena wa Leribe ka morao ho mononong in fact ke kopa ntate hatang o tlo bala molaetsa wa executive mayor rona ka ha re se tshaba sa Basotho ha morena le teng wa hlompha hore na o hokae ha se taba morena ke morena ka se tshaba he banna ke a leboa motlatsi wa Lebotho wa Sesole sa Lesotho deputy commander ntate Ramanka Mokalo ba o teng ka roro ntate Mokalo ba ke a leboa ke leboa support ya hao monga ka hle ke a gola ma boot camp ka thothomela jwale ha tla o lona bana it's okay ke kopa ntate hatang o tlo bala message wa the executive mayor o tla latelwa ke ntate Maretlane ebe o emisa morena ebe re kena kerekeng ka moruti maina tla emiswa ke ntate Tebatso Molapo yes I did Memo Koelane e re ke o bolele why ke grepile mic ka pele palo na re tlo bua something anti ke mona na re o tlo bua something be ke no re ke grepe ka pele palo o kenelele ha mo le ngore ha o hlokahale re le fumpalo ke a kopa ke o kopa ka moyo motle le lerato ntatehle I thought before ke bala molaetsa ke fitise molaetsa from Ntate Ramela Bishop Ramela le ene o itse bo Mokoelane ha se lona fela le lahletsweng le rona re lahlehetswe and Bra Paul you'll remember Lesotho saka sina lo freezer ke sentlentle tsona saka ke sone se dula selemo mara Lesotho saka before 2 ayaya sa hatsela so ke nanore who else can do this better than me ene palona run set up for failure hobane message o ngotse ka Sotho ona re ke batla o bona se tlo mo dribula jwambe ke ra ntate ke na le plan ke tlokopa ntate Thabo Mokoni hore be ena etsa mosebetsi ona o motle ke na le batho ba nsebeletsang ntate a ntse o nana re ko ena fela se nna a se wena fela le nna ke na le batho ke potapotilwe ke batho ntate Mokoni ke kopa o tlo etsa mosebetsi o motle o ntate hle ke a leboha a ke lebohe program director ke ananele boteng ba kereke family tsohle tse teng kwano le lapa la ha Mokwailane haholo holo mme Mapolo le bana kaofela tshaba sa Setsoto Miqhileng Fixburg in particular dumelang hle my name is Councillor Sipati Mbiwe the executive mayor of Setsoto local municipality. I am not here physically. Impa ka moya ke na le lona. Death is being described as a way that makes us rest and also a way to heaven. But that is forever not welcome as it brings pain and sorrow. Modimo abe are ke haufi le ba utlwileng bohloko. Hona ho bolela hore le thabo le ho tsheha maemong ohle Modimo ntse a le teng. Ntata is not with you today, but he is with more of you like never before. His spirit has joined clouds of witnesses. Mama, allow him to go and rest so that you can continue with your journey as you promised each other. Lefatsheng kwa. The season you are in now is the season of grief. Ecclesiastes 3 verse 1 to 4 reads thus:
everything, there is a season and a time for every purpose under heaven. A time to be born and a time to die. A time to plant and a time to pluck up that is planted. A time to kill and a time to heal. A time to break down and a time to build up. A time to weep and a time to laugh. A time to mourn and a time to dance. Season le tsona di a feta. Ho ke tshepiso e kgolo ya hore le lona ba ha Mokwailane le tla feta seasoning ena. Ke a leboha. Modimo ke eo. O bone mosebetsi o wa ke re ntate. Ke a leboha. Thank you very much ntate pa. Ga leboha. Ntate Maretlane re kopa o tlo emisa morena re tsebe o ya kerekeng ka lebelo le leholo. Ke a leboha bomme le bontate. Ka lebitso ke Thabo Maretlane ha eso ke a makgwa mantla sa lebenkele. Jwalo ka ntate Paulo sa tsholo nna ke la ditaba tse ngata ntho mpa ke batla e bua fela ke gore ke tle jwalo ka mahlanka ke ise hlompho ntate Motlotlei ke ise hlompho ho president Africa Borwa ntate Ramaphosa ke ise hlompho ho ntate Matekane ke ise hlompho Morena Leribe a mpusanye ga atile mobung wa hae ke kopa o pheta hape Morena Leribe a mpusang e ga atile mobung wa hae ke Leribe mona ke Leribe ne ke empa rile ga qhekelwa fela mona ke Leribe mona jale ne ke re ka nnete bomme le bontate ga ke na ditaba tse ngata nna ne ke tlile mona fela o tlo emisa morena wa Leribe bomme le bontate ntate Prajo e ne le mokgotsi wa rona kaofela ha na ga bona ona dula research ko re ne le motho ana dula research ha na bona fela re kwa sa mfana ka Thabo ha o sa kenya ra waninya so ene le motho a jwalo ko re ne le motho a monate hona ho isa le nga nnete re lahletswe abdipal molwane so kona le setselwe a ke batle mema palo ka tsatsi ena matsatsi kutlo so tu o go betsa sa ja onzo di te me ke a kopa ka nnete ndate sebetsa hantle jalo ka motho ke mo tsebang go sebetsa hantle jabuye a so ene o tsamang ka moriana wa Pirates Stadium mo la ke bona motho a ntse a tshela moriana dipalong mo Pirates a wina metlena hona motho a tshwanang le Jabu tsena o tla bona ntse a tsamang ka moriana wa a o tshela dipalong mona manna ga le boa monna ma Pirates ntse re wina ka baka la me ga nnete modimo o ke lehetse hlamona empa la ho le jwalo bomme le bontate ke tla kopa jalo ka mobusuwa tle ke bitse Morena Leribe wa sehloho a tla atamela kwano a tla ka itlo fana ka matshidiso nna ke mogomo wa fela Morena Leribe a damela nda a ke kopa tle re mme bomme le bontate re a buswa mona le bana ba fiki magallaneng pama Morena Leribe o sa le teng ke a le boahle batho ba baholo le lona thaka tsaka le lona dulang fatshe ke o lebohe ntate Maretlane ka mfa monyetla ona ke a kgola le lentswe a le letle nke ke ka bua nako e telele ke tle ke hlomphe modimo ha re file sebaka sa hore re tlo boloka enwa ntata rona motswallo rona ka hohle ka mokgwa ka mmitsang ka teng ke hlomphe Kgosi Motlotlei Letsie la boraro Tonakgolo ya mmuso wa South Africa ke hlomphe Tonakgolo ya Lesotho
ke hlomphe majoro wa Setsoto maparamente a heso lelapa la Mokwailane ka kakaretso ke tle ke hlomphe bolaodi ba sesole sa Lesotho haholo bo teng kwano basebetsi mmoho le Ntate Mokwailane ke le hlomphe le Palo ke le hlomphe nna Mapalo ko hlomphe mme ne nka nna ka tla bua haholo fela kutlwe ka ke a tloa ke lla ke tahlelo eno motswallaka monna Palo Ntate Malefane le motswalle wa hae ana bua le motswalle wa hae mo ba tseba na Sontaha ne re kopane ba mfa malebela na ho no ho e ba jwang empa ya khola ka kotlolo tahlelo e kgolo e teng ke motho ana rata dintlafatso haholo boeletsi ba hae ho nna ona sa tswa felo ho ya ofising ho sa tsotellena ke maemong a feng mo e ka bang ke sebetsa ditaba tsa setjhaba ha na le taba ya batlang go jwetsa yona o ne a sa tswafe wena mokhanselara wa Esohle ko hlomphe ke hopola taba ena hobane ke bua ka eno eo re seng re ke mofu mme tahlelong e kgolo ha eso le ribe mane ke utlwile ha o no bua ka batho bo haekang le bona ba tseba hore na maemo a sebaka kapa naha ya bo rona ya Lesotho e bopeile sejwang motse o Thabeng masimo a Tlasma Patlelong ha hona ntho Ntate Malefane a na e lwanela ebile a ikela ho batang a ntsa e lwanela jwalo ka hore ho kenywe skontiri ha bo ha iso le ribe moreneng ma ona bua jwalo hobane ana bona tshebetso e ne etswa ho rafshwa dirafshwang tsa motseng wa habo fela jwale di sa unele setjhaba moleng Ntate Molefe o buile ka motho eno Palo wa re ke Solomon maobane ha ne re le mona ho na le taba tse ding tse neng tse re di bua le batho ba ne ke tsamaya le bona e le ke Lesotho mo ke le ribe mo mme majoro mpa le siyo e tle ke batla setsha mo ke tlo ba morena wa mona meedi ena re tla e sea ke tla nne ke sebele le ba bang ho tla ke le ribe ona le bine reng hohle ke Lesotho nna ke bina ke re hohle ke le ribe ko bane elo re reng ke mofu o gitile thuto e kgolo haholo hana ka re that's right a wa bona ko re tlo tla ka mo hopola ka dintho tse ngata empa thuto e kgolo a go rutileng yona ke a hore ka malapeng a bo rona re rate bana ba bo rona
o sa tsotelle na le ka lwana ha ka ele ngwaneno a re monna tsena tsohle o haele ga ko mona ba batle o hlaela ka hare ka mane mme ba ska ba bona gore ka hare ka mono ho etsala empa mina thoko o re mema palo ya itshepela modimo le botshepehi ba ona a ka hladula ka khotso ha ka tshiu tsa mefuta le boemong bona e ntse le modimo le boemong bona mme e ntse le modimo lentswe la modimo le re le gole re tla fella le goleng re tla khutlela le goleng re tlamea hore re ngole buka ya rona re le lefatsheng mona ha re ngola ga be re tseba hore na be re ba siang re ba siela lefa la mofuta ofe re ska ga sia lefa leo e tla e ba tšhefu go batlang ka moragong pesalemeng ya hae ya mashobe a robong a motsomong o ge a dutseng sephiring sa mookamedi ya phameng o phomola moriting wa ya matla ohle mme ke a tseba hle o mogapedi mme borapeding ba hao ke a tseba le dikopanong tseo re di kenang o ntso tshepa Jehova le boemong bona mo tshepe ha ke batle ke tle ke bua lolololo ka tloa ka pota ko ga se ke buile kana ke re moya wa Ntate Malfane ra leboa wa e bona corruption mo eleng wa ne ba kopane ka moshikashika ha ona gore morena ka lela mofo ai there must be something ntate moruti molapo ke kopa sebaka ke sa lona o emise ntate moruti Maine le tswela pele ka kereke mme ho tloa mona he re tla matleng le ntshware lehle ke a kgola sebile le iponetse hore matlwana ke ane ka ntle ka mane a mang ke ana ka mona a mang a teng ka tlung ke a leboa ntate molapo Sifule sintweni esinzima njalo siyanqoba sifule sintweni esinzima njalo siyanqoba. Re a lebohahle ba ratua ba rona ke le dumedise ka lebitso le letle la moloki wa rona e leng Jesu Kriste mosebetsi wa ka ha ntumelleng hore ke tle ke re ke le bone ka ofela mme ke le dumedisitse ka lebitso le letle la moloki wa rona ba ratua ba ka taba ya ka fela Ntate Palo le lelapa le lona bohle ba teng pele ke re Ntate Maine a atamele mohlanka wa modimo hona le ntho tse pedi ke seo o se sielang bana ba hao le seo se siang ka hara bana ba hao hobane seo ba sielang sona ba ka se tshwara ka matsoho ba senka empa ha o ka ba siela sona o sa ba siela se seng ka hare ho bona ba keke ba boloka seo ba sietseng sona so e ka gona re lelekise hore re siele bana ba rona se ka ho bona se tle se tseba ho boloka seo re ba sielang sona so ntho e ke e bonang hona jwale ke hore Ntate Malfane o sile ho hong ka hare ho bana ba hae mme ba tla tseba ho boloka seo ba se sietsweng mme ka o tjho jwalo ke re
etsang hore sena se siuweng ka hare ho lona se tle se le boloke, se tle se boloke le tsohle tseo ntate Mokwailane a le sietseng tsona. Mme bana beso ke batla hore o sebeditse, mme jwale mohoma o ka hare ho matsoho a lona, empa le tle le ele hloko hore le tle le seke la sebetsa le furallane, le tle le sebetse le shebane le tshwarane ka matsoho, mme ke sona se tlang ho le boloka. Mme a ke tshilo jwalo ka nnete baratuwa ba ka, ke re Jehova Modimo a be le lona bohle, a boloke lona bohle, a le pate madingakonyana ka hlompho yohle. Hle ke kopa hore wena kgaitsedi ya ka o tle o emise mohlanka wa Modimo ntate Maine, motswalle wa ka yeo ke mo ratang ka tsela e kgethehileng. Ntate Maine, Morena Modimo a o hlonolofatse mohlanka wa Modimo, se dutseng lelemeng la hao ha se se beilweng ke wena, empa se beilwe ke Jehova Modimo. Mme baratuwa ke kopa re tle re eme ka maoto, re tle re eme ka maoto, mme re tle re thuse mohlanka wa Modimo ho fetisa mosebetsi o a o rumilweng, mosebetsi o e seng wa hae. Re tle re seke ra mo balabala, ha mo bala dikodi, empa re tle re mo thuse hore a tle a atamele moo Modimo a mo tshepetseng hore a tle a fihle hona teng, a tle a phethe mosebetsi o Jehova Modimo a ratang hore a tle a o phethe. Mohlanka wa Modimo, Jehova Modimo a o hlonolofatse, a o boloke. Morena o ya ha la le la wena Modimo waru o ya ha la le la o ya ha la le la o ya ha la le la o ya ha Ke leboha mme, ke kopa bomme le bontate re dule fatshe. Ke nako ya hore re tlo utlwana Modimo na hore di buile kaofela, empa ena ke nako ya hore re utlwana Modimo na hore ke kopa o ntso dutse fatshe, re ke re kwale mahlo hle. Ntate ka lebitso la Morena Jesu, ke a tseba o Modimo, mme le hona jwale re ntse re o neha thoriso. Modimo wa ka ke presenta lelapa la ha Mokwailane ho wena. One thing e ke e tsebang, lehodimo le na le antidote ya pain e nngwe le e nngwe. Modimo wa ka ke a rapela hore lelapa lena le ke le apeswe ka matshidiso. Ntate a ko tiise maqailana a bona hona jwang, le mohlang bodutu bo fapohelang. Ke kopa o ska ba wa ba tlohela. Re rapela hona jwale ka lebitso le le leng, lebitso le phahametseng mabitso ohle, lebitso la Morena Jesu Kriste. Amen. Lelapa la ha Mokwailane, ke a tseba hore ha ona motho a batlang ho arohana le motho a mo ratang, mme ke thapelo ya ka hore Morena a buse dipelo tsa lona, mme di be di se di apeswa ka lerato lohle la hae. In fact ka jeno
Ntate Maretlane, buka ya Job chapter 14 verse 18 etla full circle. Hobane iri dithaba di a wa di a fela. Hai eta ibere le fika le tete ha ditulong tsa lona. Nakwena kaofela ntate Mokwailane ha ntsa iswa hodimo le tlase ne re se awe hore le fika le ntse le ritsa ditulong tsa lona. Me ha le ka la ritsa ha le khutlele hape. Empa ke kgothatswa hape baratuwa ke Mopesaleme ho 46 verse 3 ya teng e re le ha dithaba di ka tsa tsokotseha Modimo ke setshabelo sa rona. Ke kopa le motshepe le modumele a re ke re lentsweng la Modimo evangheling ya Mareka. Ke kopa re ke re ba le kgaolo ya 14 Mark chapter 14, Mark chapter 4. Ke kopa re bale temana fela tse pedinyana tse tharo e ba pelo e se loka e ba lentswe la Modimo le se le re are ke re qale temaneng ya 35 ke temana yeo re itse bantle baratuwa yona e bua mantswe yana e re qala ho verse 35 Mark chapter 4 e re ka tsatsi lona leo. Thanks son, ke leboha ka softpad, ke leboha, you bless me. Tswela pele son. Ka tsatsi lona leo ha ile mantsiboya re go bona a re tseleleng Mose ha ba khotlisitse bongata ba monka ka sekepana seo a neng a le ho sona le dikepana tse ding di ne di le teng ho yena. Jwale ha tsoha sefefo se seholo sa moya, maqhubu a metsi a kena sekepaneng mme se ne se batla se tlala. Ke kopa utlwe verse 38 reng yena o ne a le maraung a robetse mosamong ba motsosa ba re ho yena moruti ana ha se letho ho wena le ha re timela na. A tsoha a kgalemela moya a re ho lewatle khutsa o re tu. Yaba moya wa khutsa mme khutso e kgolo ya eba teng. Yaba o re ho bona le boikeng hakalo le hloka keng tumelo. Verse 41 mme ba tshaba ka tshabo e kgolo ba bolellana ba re na enwa ke mang na ha utluwa ke moya le ke lewatle. Morena hlona le fatse palo ya lentswe molaetsa Modimo a mphileng ona sebeletseng yena ke molaetsa o reng o na le wena ka hara sefefo, o na le wena o sa kgathaletse mofuta, o sa kgathaletse size, o sa kgathaletse shape ya sefefo, o na le wena. Ke kopa re mpe re be mmohle baratuwa, mohlomong o tlo thusahala tshebeletsong ena, mohlomong Modimo tlo bua le bophelo ba hao. Ha o ka wa ithusa hona jwale yaba o bula pelo ya hao hore Modimo a tle a bue le wena. Mamelang baratuwa mo re badileng teng, Morena Jesu Kriste o fa baratuwa ba hae taelo o re ho bona a re ke re tseleleng mosewane. Ke kopa re ke re shebe ka leihlo le leng puisano e teng pakeng tsa hae le baratuwa ba hae. Mme Morena Jesu re ho bona banna ba haeso a re ke re nkang ane ba ntse ba bua ba tsheha ba ntse ba etsa metlae ho le monate. Morena Jesu re a re ke re nkang ane mamelang baratuwa. Morena Jesu ha qeta ho ba bolella, Bibele e re ha khotliswa ba bang ba kena skepeng. Now let's go with it. Ona le wena sefefong se,
o na le wena, o na le wena. A ko bolelle motho wa pela re Jesu o na le wena. Elang re itse re tlo celebrate ha ka le alla tje. A ko re motho wa pela hao Jesu o na le wena. A ke a le utlwa baratuwa kang ane a ko re Jesu o na le wena. Ha o tsebe mofuta wa sefefo sa wa leng ka haro sona e ka nna ba wa pretenda fela o kipile smile empa o bua nnete dintho ha di a dula hantle. Bua le yena kgetlo la o qetela e re Jesu o na le wena, Jesu o na le wena. Mamelang baratuwa, Morena Jesu o kena le bona skepe pele se tloa dintho di dutse hantle, pele se tsamaya dintho di dutse hantle. Hangata tsietsi e tla re serele hare ka leeto, hangata dillo di tla re serele pelenyana ka bophelo. Ho keke ngwa khutlela morao, ho keke ngwa busetsa watshe morao. Ntho ka wa etsang ke ena, wherever you lead me, bohle mo nkisang teng ke a dumela. Ha ba ntse ba tsamaya ka skepe, mamelang baratuwa, le re ka ra leka ka nnete ho kwahela, empa mohlang sefefo se leng teng o hloka Morena Jesu. Lelapa la Mokwailane ke bua nnete le maemong ana, Morena Jesu Kriste ke karabo ya rona. Ima mamelang baratuwa, ima Morena Jesu o kgetha hore a ilo robala, ha se tlwaelo. Kore ha ke tsebe modimo a operator jwalo. Ha o ka wa bala Psalm ya 121 wa bala verse 4 ya teng re ha robale ha o tsele molebeledi wa Israel, empa temana ye re balang yena e ka re hona le contradiction hobane Jesu o robetse. A ke le reng amen baratuwa, ha ke le utlwa ke le reng amen. Ha o ka wa ibitsa ka tenteng o ka thusahala, a kore amen. Jesu o robetse. Me moya o teng, moya o le teng baskepeng. Mpa e makatsang ke ena baratuwa, e re metsi ana lekana ho tlala, empa Jesu o robetse metsi ha a mo game. E re nke ke bua taba ena, ha le ka skepeng le wena moya ha o tsoa sekepe sa hao se keke sa teba. A ke le reng amen baratuwa, hobane yena le teng dintho tse hlolang batho ha di mo hlole. Adi mo hlole Morena Jesu, ke re dintho tse hlolang batho ha di hlole Morena Jesu. Lelapa la Mokwailane ha le kena le yena ka skepeng, ha le modumella kena skepeng, Bibele re metsi a re ke re bueng tjena sa ke kopa nkwa le yona ngwe fela. Ke kopa fela kutlwisiso ya rona baratu, gore nke ka di logic fela, ke ka di understanding. Skepe ke sena, metsi a tlala, then ka baka la weight ya metsi se tshwanetse se tebe. Number 2, Morena Jesu o robetse, empa metsi ha mo game. Barutuwa ba shebile ke bona ba tshuhile, mme ona o re bolella hore le mohlantsi etsi ka ya re tjhakelang, ya re etela Jesu a le teng, ke ya re etsa letho. Ha ke hane re ka naralla, empa lentswe le re tshepisitse hore tears may come during the night but joy tabo e tlauseng. Mamelang baratuwa ke nnete ya re kekeng ra e kwaela. Ha o ka kena ka hara tsietsi le Jesu, Morena Jesu o bloka tsietsi e ska ya o bolaya. E re ke bua nnete, o dutse pela motho ya a fetileng dinthong tseo batho ba ileng ba wela mo ha ba ka ba feta, empa yena ba re ke re reng amen baratuwa. Ha ke le utlwa re ke re reng amen. Moya untso tsukutla skepe Jesu ntsa le teng.
moya o hanela skepe ya se tsamaya. Jesu o ntse a le teng, metsi a kwahetse, empa Jesu metsi ha mo etse letho. Ha ke tsebe ke mang ya Modimo a reng ke mo bolelle lefung lena ha re tlo feletsa ntate Mokwailane hore sefefo sa o kopaneng le sona se keke sa o bolaya ha Morena Jesu Kriste a le teng. Ba le hela o yena, ya o yena mo bolelle tsietsi ya hao. Ya monga bina hore sephiring bosiu ha o swabile ya bolella Jesu teng o lokile. Mamela Morena Jesu ha le teng. Ha o hloke tsebo ya ntho tsohle. And qetellong ba ya ho Morena Jesu, ba re ho yena, Rabi, o reng ha re timela? O tholetse Modimo. San ke a tseba re wa nhlonela fatshe. Ke batla ike re ho o thopotela hanyane. Ke kopa o ntibele yona. Ha una pain ye fetang ya o kena ka ra sefefo o ntso rapela. Pain ye fetang ya o re Jesu o teng empa you are going through a very turbulent situation. Moya wa tsukutla. Jesu a le teng. Ke kopa o bolella nnete ha le teng. Sefefo se a mo utlwa. I'm not sure how na ke sefe. Maybe wa pere sutu, wa pere kobo, wa pere hantle, empaneng ho bua nnete. O na le a very bumpy ride. O na le ntho sa dulang hantle, o hloka Morena Jesu, o hloka Modimo, o mo bolelle, o mo tsitsinye, o re Morena o reng ha e ka re a timela. Ke kopa re bone baratua Morena Jesu Kriste ha yema hobane o na le mokatong o tlase ha hlwella ka hodimo. Ke kopa ke dramatize aba a ikotlolla a sheba lewatle a sheba ntho e tshositseng batho. Morena Jesu a bua le lona re peace, be still. O utlwa le ke meya Jesu ena ke a tseba re ke rerela Basotho mona ke re utlwa le ke dithokolosi, utlwa le ke baloi. Miriana ya bona e bolle ka tlung ya bona ba be ba nahane ke wena ya tshwere moriana a thona le ngaka e kgolo ya bitswang Jesu Christ. Haye mamo moya wa moutlwa khaitseri ya ka tholwana moya wa moutlwa le wa tlela moutlwa ya intreneng e tshwanya barutuwa Jesu ha yema ya moutlwa. O tlile lefung lena o ka thusahala wa bitsa ho yena ntho ya o tshosang e tla mo utlwa. Hona jwale tenteng ena ke dumetse Modimo hore Modimo a ka o lokolla, Modimo a ka o lokolla ka phethalo ntho ya o tshosang. Okay. Mohlomong rona re hantle re rege. Mohlomong re hantle ke bona ntate a nsupisa nako. Hallelujah. Ke kopa sefefo sa ho sise ho Morena Jesu Kriste. Ska ba senya nako. Hona le lebitso le le leng ntate. Ha le tshwane le mabitso a mang. Mangwele a khuma mapela lona. Maleme a bolela hore ke Morena. Lebitso lena ha o le bitsa difefo di ya ema. Ba bang ba rona re thusuwe ke lebitso lena, re a thuswa ke di-qualifications, re a thuswa ke connection, re a thuswa ke tjhelete, re a thuswa ke di-bank account tse 4 tse 5 tsona le tsona. O thusuwe ke lebitso le le leng, lebitso la Morena Jesu. Lona ke a le tseba, ke a le tshepa. Yes, son, help me. Lona ke a le tseba, ke a le tshepa. Mamelang barutuwa bana beso ba leng teng mona, re ka bitsa lebitso leo, lebitso la Morena Jesu. Mamela barutuwa ba ya ho yena ba re Rabi re a timela Morena Jesu, re ke ke ra shwa o le teng, re ke ke ra timela o le teng. Ha ka ba o le teng yena e le hore bothata hona le mofuta wa sefefo seo sa se understanding se rupuile
kae se nyolohile o kae ke tlile o tsebisa kajeno hore ha o ka wa jwetsa morena Jesu yena ha tsoa o bua le ntho ye o tshosang o bua le ntho ye o thutumetsang o bua le ntho ye o hlokisang boroko o bua le ntho e phamisang BP ya hao o bua le ntho e etsang abnormal palpitations yena ha o ka bitsa lebitso la hae o bua le dintho tse blokileng bophelo ba hao o bua le dintho tse kwetseng mamati mati la hao le ka bua re santsa re tlo boloka ntate Mokwailane ha o ka wa bitsa morena Jesu ke kopa re eme ka maoto kaofela ke bone bontate ba re nako e seile bontate re santsane re etswa ke batla ho kopa hore o ka nna wa swabela batho kapa wa tshepa Modimo hona jwale ke batla ho rapela fela hona jwale pele re etswa nkeke ka o tlohella hore re ema bitleng ke sa rapela hodima bophelo ba hao pele re ya cemetery re ka kopana le yena in the sanctuary ha ba hore moruti maine ona le mofuta wa setsukutsaninyana le a ke le ka o se ignora empa ke ntse ke utlwa impact ya teng ke ntse ke utlwa re ntwana e jalo ka phatsa ya hlaba mmeleng wa ka jalo ka Paulus ya itse ke na le phatsa ke rapetse makgatlo a mararo ka re Modimo ntokolle o yona Modimo a re o tsebe mohau wa ka wa o lekana ha ba hona le mofuta se fefo batlang ke rapela o di maona phamisa letso lao ke rapela ong le mareng moruti maine ke batla se khutse o ka nna pretend se fika se ha fitla ha o tla bo hopola hore ke ile ka re phamise letso lao wena ya hlokang hore ke rapele le wena ntate ka lebitso la morena Jesu ke a rapela ntate ka lefu la Osias re a tseba ho ile ha etsahala empa re le lefung la ntate Mokwailane Modimo wa rona morena Jesu a khutsise difefo hona le tse ding tse mathelang di bank accounteng tsa rona hona le tse mathelang manyalong a rona hona le tse mathelang baneng ba rona hona le tse mathelang batswading ba rona morena Jesu di khutsise ha di thole hona jwale ka lebitso la morena Jesu Kriste re a leboha ntate amen ke kopa hona jwale re etse thapelo ya ho tsohle baratuwa ke kopa ntse re eme ka maoto ke etse thapelo ntate ka lebitso la morena Jesu ha o Modimo wa ka lelapa la ha Mokwailane ke lena re feletsa ntate re lo mo phomotsa jale ba tlatsitswe ka matla ntate ba tseba hore le ha moya o ka wa tsukutla tshepo ya bona ke morena Jesu ntate jara leloko ke lena le bohle ba amanang le leloko lena la ha Mokwailane re tisa jwale re ha re lo mo phomotsa e ba re ntse re bua mantswe yana it is well with my soul we etelletse Israel pele re etelle pele hona jwale re rapela ka lebitso la morena Jesu Kriste re a leboha ntate amen and amen tate Mokwailane ga le bona moruti maine ga le boa Modimo a hlano lefatshe bo mmele bontate ha re tla tsamaya re ya mabitleng ke kopa ba tlileng ka dikoloi ka hore re tlile re tlo supporta re bulele ba senang tsona mamati gilo sia masapo se tsensa bafu kapa borokong ba o qetela re fananeng di lift e le hore tle re tsebe ho finyella ke ya leboa ntate Matsela ne ke kopa bontate letle re thuseng bontate re iseng koloi mane ni ho thwe ntate moruti o itse bana le matshidiso mohlomong di plate di atamele
mosadi molo a tsebe o sia a futhumaditse manyanya tlisang e yang ka matsweleng he bomme le bontate. Ne ke kopa di-plate mono nong for Koleke bana beso hleng ka mogole ka kgonang a re lo emela gate ska wa ga mosadi molo a se gore ke batloetse ba ile emela gate ra lebo ya theolwa ba tla le bontsha ya mane koloi montate ba tla le bontsha qalang ka bona bao ba ka pele bao ndo ke eo mo Jerusalem